baengh orn oc, mienh muoz-doic, hneiv mbuo aengx duqv buangh nzunc oc. Hnamv daaih mbuo yietc zungv se baengh orn nyei liuz, mangc gaax mienh muoz-doic mbuo duqv kungx deix nor, mbuo lomh nzoih zueiz jienv naaic muangx mbuo njaaux Ging-Sou nyei jauv oc. Dorh jienv Ging-Sou daaih oc. Maaih deix aeqv, dangh mbuo lomh nzoih mangc, lomh nzoih juangc jienv mangc oc. Hnangv naaic nor, jiex ndaangc mbuo jiez gorn nor, mbuo gorngv deix waac, gorngv njaaux deix ganh nyungc oc, gorngv deix dien ndie nyei jauv la'haaix. Dongh muangx aac. Hnangv nor fai laeh, yiem bung aac. Yiem dien mv nangc juangv la'haaix. Mbuo yiem deix, yiem deix haiz mv nangc namx nyei nor, jiex daaih nor la'baaix juangv gau, nzauh gau nor dangh juangv deix nor mbuo gengh haiz zoux nyungc yaac mv oix dongz nyei aqv. Mv baac se nor la'baaix ga'fungx dien. Meih janx duqv loz-hnoi mbuo domh mienh gorngv gouv aac, cangx gorx ndenv ndenv, cangx gorx ndenc ndenc, cangx gorx cangx, cangx gorx gaeh wuov. Nyei ziangh hoc gengh oc, zinh ndaangc cangx gorx ndenv ndenv ziex nzunc nyei lorqc, fai ih zanc naaiv ndenv yaac zuqc zoux gong nyei, zuqc zoux jienv mingh, cangx jienv mingh. Cangx jienv mingh, cangx jienv heix mingh aeqv. Meih jangx duqv naaiv mbuo gorngv taux maaih buo nyungc ndie, meih jangx duqv nyei fai? Da'yietv da'nyeic hnangv nor. Jangx duqv loh, da'yietv zuqc jatv, jatv benx nyungc kuv ndie zorc mbuo liuz zoux bun mbuo nyei sin zaangc wangc liuz mv zoux siepv. Liuz yie jangx taux saalaa nyei, saalaa jatv henv nyei. Jangx taux wuom, wuom se nyungc jienv haic nyei, hnoi-hnoi zuqc aqv mbuo huv wuom. Dongh hnoi juangv daaih namx daaih mbuo mienh mv nangc huv wuom, jienv jienv huv wuom. Un nor, un nor za'gengh lorz mv duqv wuom un yaac se daaih hopv ndau wuov, ndau wuov wuom mv zuqc mingh ziemx namx nyei, zuov hnangv nor hopv yaac duqv nyei, mv zuqc wuom namx laac namx jiex ndaangc ganh mbuo. Mbuo zouv zaangc jienv zaah baengh oc, dongh muangx jienv zaah baengh liuz duqv duqv zauc oc, un un wuov nyei. Lorz taapv jienv ziqv jienv ga'ndiev nor, gu'nguaaic wuov mbuo haih fingx-jaax mbuo zouv lai, liuz ga'ndiev mbuo hnangv nor taapv jienv loz-hnoi buatc domh mienh hnangv naaic zoux ni, gox deix baan aqv. Mbuo yiem wuov jiex zei mienh muangx camv nor, jiex zei mienh nzengc wuov longc loz-hnoi mbuo nyei da'zauc wuov nyei. Nzengc nor ninh oc. Aengx da'faam nyungc nyei dongh muangx aqv. Faam nyungc, ndau wuov biouv-ipv biouv-sui wuov. O, dapv jienv hungh hnangv naaic nzueic. Jienv naaic, dapv jienv gorngc naaiv ninh benx gingx nyei gorngc. Jienv biouv yie, yie ipv duqv da'nyeic nzunc aqv, zuonv duqv ninh sui daaih hopv jienv mingh aqv. Liuz ninh mv nangc sui nor, gapv deix haaix nyungc laaix buatc wuov jieqv jieqv nyei wuov deix biouv dorn faix jieqv nyei. Naaiv mbuo nyei mbuo dorn naaiv wuov blueberry wuov, mienh maaih maaih biouv-mbuo. Yie maaih nyungc, yie maaih biouv-ndopv. Biouv-ndopv dongh siqv wuov, biouv siqv liuz nyanc ninh nyei biouv liuz nor, yie zorqv ninh ndopv siqv naaic, yie zorqv fietv fietv gau ga'nyiec wuov, liuz ninh ndopv wuov ga'nyiec wuov beih wuov oc, ninh za'naaic longc fim longc mbu'ndongx wuov aengx ipv maiv nyei. Maaih deix biouv siqv naaic ninh nyei, maaih deix biouv naaic ninh nyei ndopv hoz nyei. Liuz mbuo nor, mbuo longc naaic ipv nyei. Da'hnangv yie mv maaih nzaaux ninh za'naaic longc ninh nyei wuov ndopv naaic, yie daaih fietv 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 gau ga'nyiec wuov yiemc, ninh za'naaic longc ninh ndopv. Mv deix naaiv mbuo kuv jaang siang nyei, kuv jaang ipv daaih nyei. Mv deix naaiv, duqv bun hnoi yie zoux daauh nzunc wuov hlo nyei wuov naaic yie hopv nzengc aqv. Ninh naaiv siang nyei, hopv nzengc aqv, hopv henv daaih. Ninh mv oix, ninh siouc duqv, ninh gorngv zueiz haic nor. Corc haic liuz daaih jienv mueiz-dorngh ninh hopv, liuz norm-norm jiez sin hopv nor tengx mbuo mingh oc, duqv nqoi. Liuz ninh nor mbuo aengx gorngv taux sung oc, dongh muangx oc. Mbuo nyei sung, liuz gorngv taux funx, nor mbuo gorngv taux zuqc nyanc, jiex kaeqv naaic guai nyanc aqv, nyanc fun-nyiemz aqv. Yie siouc nyanc nyei, jiex hnangv baac ninh mbuo, mbuo mingh nyanc hnaangx ninh maaih fun-nyiemz, maaih fanh-ziuh nyiemz, maaih cong. Ninh mbuo hnangv naaiv bun mbuo nyanc nyiemz aqv. Ndaang nyei kuv nyei oc. Da'faanh maiv fanh-ziuh nyanc, da'faanh maiv fanh-ziuh naaiv yie mv baac ngaatc funx naaiv, ngaatc funx ndaang nyei mv baac nyanc liuz naaiv zueiz nyanc ganh nyungc gan jienv mingh, mv zeiz naaiv ninh zueiz aqv, nyanc baac gorngv zueiz. Corc gau oc, dongh muangx nyanc, corc gau gengh se laapc gau mbuo nyei jaang. Hnangv mbuo gorngv taux wuov yangh jaang oc. Liuz ninh daaih hnangv sung nor oc, mangc nor daaih hnangv gau sung lorqc. Mv baac hnangv gorngv ih hnoi zuqc wuotv mbuo lorqc, wuotv gu'nyuoz daaih ninh hnangv nor yangh nyei ni. Sung nor, sung nyei lorqc, mv baac ninh mv zeiz sung mbiaauc wuov nyungc. Nyungc sung naaiv nor ninh yangh yangh nor. Aengx maaih nyungc jaang dongh muangx gorngv, aengx maaih nyungc ninh duqv mbopv baeqc nyei sung naaic gengh mbopv baeqc nyei oc, mv zeiz hnangv naaiv yangh yangh. Liuz hnoi dongh muangx maaih hnamv dauh, aengx maaih nyungc nor benx biouv, aengx njaaux deix oc, fai guaa oc, ndiangx-guaa. Meih lorz nyanc nyei fai dongh muangx meih eix duqv nyanc nyei? Ndiangx-guaa nyanc nyei ndau biauv-hlen longc zungh naaiv cuotv daaih, haaix zanc yaac gaeqv daaih hietv jienv ndau zuiz hnoi bun ninh hietv mau ninh haaix gapv siou jienv ninh nyanc. Meih dapv jienv ninh nyei gorngx hnangv mbuo maaih, mv zeiz gorngx mv baac hnangv nor longc wuov jiu zoux daaih wuov, meih dapv jienv kapv jienv zietc nyei nor, ninh yiem duqv lauh gau oc, ninh mv huv, ninh mv jiex mbuov oc. Ninh nor se gorngv dongh muangx hnangv gorngv meih eix duqv nor, meih liouh jienv bun ninh yiem jienv ninh nyei wuov taux ninh zuoqc fai hnangv nor, meih gaeqv daaih nor meih zorqv naaiv, meih mbuo mienh muoz-doic zorqv naaiv ninh nyei neix nor oc. Mbuo zorqv wuov, dongh wuov ninh mbuo zoux daaih beu ga'naaiv wuov, beu hnaangx beu njuov deix ga'naaiv wuov, aeqv, gingx wuov mv zeiz, ninh hnangv nyei, aeqv, mangc duqv buatc nyei wuov. Meih zorqv ninh naaiv zeuv jienv nyatv jienv nor ninh mv nangc zuoqc siepv aqv. Mv jangx zorqv wuov daaih bun mbuo mangc. Ninh wuov, ninh mbuo beu deix nor daaih beu hnaangx lorqc haaix wuov mangc duqv tong wuov baeqc. Dongh naaiv mbuo zorqv, mbuo maaih aax naaic fai mbuo maaih deix nyungc laaix fai maaih zung nor, mbuo zorqv zung daaih hitv jienv ninh nor, hitv jienv ninh neix duqv ninh neix wuov, ninh mv maaih wuov nziaaux bieqc nor, ninh mv nangc haih zuoqc siepv. Ninh mienh muoz-doic gorngv daaih naaic, yiem Janx-Taiv deic-bung nor mbuo mv maaih nyungc nor, mv maaih norm, mv deix jauv, mv baac hnangv jaav-zei fai mbuo jaav-zei mv maaih wuov laangh wuov, laangh wuov norm domh wuov, mbuo nor heuc mbuo duqv yiem baang fai oc, norm hlo nyei wuov norm longx wuov, hitv ga'naaiv wuov, lungh hnoi zanc hnangv gorngv juang nyei ziangh hoc fai mbuo mv nangc longx mv baac yuoqv ziangh hoc mbuo jienv ninh laangh wuov. Mbuo mv maaih naaic nor mbuo wetv ndau aqv, wetv ndau daaih zoux kuotv naaic. Hietv naaic ninh, mbuo hietv naaiv naaic ninh mv nangc zuoqc siepv, mbuo hietv ndoi ix, mbuo hietv ndoi naaic ninh mv nangc cuotv cunx, ninh mv nangc ndongc haaix nyei huv siepv. Mbuo wetv ndo nyei bieqc gu'nyuoz kuotv mingh namx nyei laangh nyei jienv mapv maengx mapv hmuangx mv duqv hietv dang. Ninh se gorngv oix longc dang nor mbuo ganh dorh jienv bieqc mingh ziux. Mbuo hietv dang naaic ninh tengx zuoqc siepv aqv. Ninh mbuo wetv ndau aqv, yie mbuo mienh muoz-doic lauh aqv, ninh mv zoux aqv. Janx-Kaeqv duqv zoux nyei, Janx-Meigaa loz-hnoi zoux nyei hnangv naaic oc. Dongh muangx gorngv camv deix daaih yie la'kuqv oc. Ndiangx-guaav, ndiangx-guaav naaic nyanc tengx haaix nyungc laeh hnangv naaic. Nyei maaih laengz zingh meih naaic maah. Maaih buo nyungc oc, ninh nyei ndiangx-guaav ganh oc, ninh ndiangx-guaav nyanc ninh ndiangx-guaav orv naaic, tengx duqv mbuo nyei sin nzueic la'haaix tengx, weic zuqc ninh yangh oc, ninh tengx mbuo hmien nzueic, tengx mbuo wangc siangx, tengx mbuo maaih hnangv jangx gorngv maaih haaix nyungc la'haaix butv joux butv hnyouv naaic tengx longx aqv. Butv joux butv baang butv naaiv butv wuov butv laaix naaic tengx mbuo longx. Ninh tengx mbuo mingh wuov mingh duqv tong lomc aqv. Maaih deix nyanc ninh mingh lomc la'haaix, ninh mingh duqv tong aqv. Nyanc ndaangc oc. Nyanc ndaangc ninh, nyanc ndorm jiez sin nyanc ndaangc ninh, baac daaih nyanc lai hnaangx, daaih nyanc hnaangx, ninh tengx meih koi jauv aqv. Ninh aengx tengx mbuo ziex nyungc, tengx mbuo nyei m'zing, weic zuqc ninh yangh naaic tengx mbuo m'zing, tengx mbuo m'zing wuov njang, tengx mbuo nyei m'zing laic, tengx mbuo nyei m'zing mv maaih deix wuov faaux m'zing haaix nyungc, matv jieqv baac baeqc wuov, faaux m'zing dangv faaux hingh ga'naaiv. Mbuo nyei m'zing yie gox daaih butv naaiv butv wuov aqv, deix mbuo wuov. Ninh nyanc tengx mbuo nyei m'zing oc, wangc mbuo m'zing mv zuqc wuov butv deix ga'naaiv. Ninh yaac aengx nyanc ninh nyei nyim oc. Ninh nyim naaic tengx mbuo hnangv gorngv mbuo loz-hnoi dongh muangx mbuo fu'jueiv naaic mbuo butv hnangv nzung oc, ga'sie daaih daic yie mv zeiz meih mv butv jiex. Jangx duqv lorqc, kuv buatc mienh butv hnangv yie ganh jangx yie ganh. Mv jangx zuqc yie ganh. Mbuo loz-hnoi yie mbuo yiem Laauh deic naaic mbuo mv maaih ndie oc, mbuo yaac mv maaih nyaanh maah, mbuo yaac mv hiuv duqv gauh zuqc maaih hnyouv ndie. Mbuo domh mienh naaic hnamv gorngv mbuo oc, buatc butv nzung tengx mbuo baeng aqv. Gorngv daaih gamh nziex mv baac mbuo mv duqv gamh nziex weic zuqc haaix daaih zoux jiex nyei oc maah. Janx-Taiv zoux jiex nyei lorqc oc. Tengx mbuo japv baeng aqv. Yie jangx duqv nyei, nyei maa tengx yie zoux oc. Mbuo hngongx aqv, mbuo mv hiuv nyanc ni. Aeqv, mbuo hngongx aqv, mbuo mv hiuv zuqc nor nyanc ndiangx-guaav nyim aqv. Ndiangx-guaav nyim naaic tengx mbuo, tengx mbuo mingh aqv, tengx mbuo mingh hnangv, aengx tengx mbuo duqv mv butv hieh baengc, aengx tengx ziex nyungc, aengx tengx zoux nyanc naaic, ndiangx-guaav nyim naaic zuov nyanc nyiemz fai zuov nyanc naaiv ninh zuoqc mingh. Dongh muangx ninh zuoqc mingh haaix jieqv wuov ni. Nongc gen ndamv daaih nyanc nyim aqv. Nyanc nyim naaic ninh, meih nziuc nziuc naaic ninh qorqv hnangv wuov haaix ziu nor. Mv im. Hnangv haaix ziu nor qorqv nyei mbiaatc nyei mbuo hnangv nyanc haaix ziu hnangv meih doix haaix ziu nyim daaih nziuc nor. Haiz siouc mv duqv lorqc. Haiz ninh wuov qorqv nyei. Yie zoux, jiex yie seix ndaangc, zuqc seix liuz daaih njaaux mienh, za'naaiv mbuo kuh njaaux mienh mbuo seix naaic ninh maiv mueiz. Haiz siouc nangc duqv. Ninh qorqv, ninh mbiaatc mv baac mbiaatc hnangv haaix ziu nor. Ninh mv zeiz im daaih hnangv jangx nza'baav apc, nza'baav ndie deix dien mv baac ndie naaiv mbuo yaac mv haiz kungx haiz ninh mbiaatc mbiaatc nor qorqv haic mbuo. Kungx mbiaatc hnangv naaiv se nyanc duqv jiex lorqc, gorngv ninh aengx im aengx mbiaatc aengx sopv aengx qorqv naaiv gengh hnangv njiec. Ninh mv baac hnomv naaic ninh haiz siouc mv nangc duqv lorqc. Hnangv naaic, mv baac nyanc zoux ndie hnangv, nyanc hnoi nyanc gen mv dungx nyanc gauh camv. Nyanc ba'laqc camv naaic m'jangc dorn nyanc naaic nor ninh mbuo ngaih, ninh mbuo nyei nyim naaic, ninh mbuo nyei wuov nyim ninh mv wangc aqv. Ninh hnangv mienh sieqv taux ninh auv naaiv mv maaih gu'nguaaz nyei aqv. Bun ninh jangx mv henv. M'jangc dorn nyanc camv naaic, nyanc naaiv nyim naaic, ninh mbuo nyei jangx mv henv naaic, maaih gu'nguaaz, maaih sin naaic, gan henv daaih laaic duqv zuqc nyei. Bun m'jangc dorn nyei wuov jaux mv henv oc, nyanc camv naaic nyim naaic. Diev jienv nyanc zoux ndie hnangv, nyanc hnoi nyanc gen hnangv, nyanc camv. Liuz, maaih nyungc, dongh muangx aqv, ninh nyei normh meih nyanc jiex nyei aqv, ndiangx-guaa normh aqv. Ndiangx-guaa normh mv nyanc jiex, mv baac gorngv ndiangx-guaa biangh nor nyanc jiex nyei. O, meih zouv, meih hnangv nor zoux nyanc? Ndiangx-guaa biangh ninh mbuo huv daaih guoqv fanh ziu, fai daaih caauv, daaih caauv nyanc. Maaih deix yie buatc wuov zanc hluqv daaih mv baac daaih nyanc normh daaih guoqv jienv fanh ziu nyei. Normh, normh lunx nyei wuov saah. Yie hnamv daaih ziex nyungc biouv naaic da'faanh mbuo nyanc duqv biouv, nyanc duqv biangh nor, hnamv daaih ninh nyei normh fai ninh ziex nyungc nyanc duqv lorqc, mbuo ganh mv nyanc. Mbuo ganh mv oix nyanc. Ninh nor daaih hnangv ninh normh naaic nyanc tengx mbuo nyei wuov, mbuo nyei hmien, tengx mbuo nyei sin, tengx ninh nzueic aqv. Ninh tengx mbuo nyei ndopv la'haaix. Maaih deix ndiangx zoux leiz zoux mba'biei, nor dauh wuov muix m'nqorngv naaiv zoux mba'biei wuov ninh hoz zoux mba'biei jiem aqv. Ndiangx-guaa normh naaic, ndiangx-guaa normh, mv maaih morc nor, dorh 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 muonc ninh jienv wuov ndie liuz nanv ninh nyei wuom. Ninh mbuo duqv dauh hopv tengx zoux bun ninh mbuo nyei sin haih mingh lomc, zoux ninh hmien nzueic. Mangc gaax aengx zoux, maaih wuov, maaih nzaaix nzeic fai maaih wuov กระเพาะ baengc aengx tengx zorc longx naaic. Ninh normh naaic, mbuo zoux benx ninh wuom daaih hopv. Ninh aengx tengx nziaamv henv, nziaamv longx aqv. Maaih deix nziaamv wuov nziaamv yangh mv gaux nor hopv naaiv zoux nziaamv yangh, nziaamv yangh naaic tengx mbuo nqitc, tengx mbuo nyei nziaamv nqitc wuov orqc. Ninh nor zoux bun nyei nziaamv yangh, ninh aengx gauh henv gauh camv hnangv naaic zoux bun nziaamv longx nyei aqv. Ninh zoux jienv mbuo hmien, mbuo nyei hmien maaih wuov butv deix lai butv naaiv deix naaic ninh gorngv aengx tengx nyei nor nyanc ndiangx-guaa naaiv. M'jiex gorngv wuov m'zing wuov, faaux dauh aqv, gorngv cuotv mienh waac. Wuov mbuo gox daaih beic wuov, mbuo naaiv mbuo yiem jienv naaiv naaic mbuo gorngv naaic mv maaih zoqc hnamv aqv. Mienh mangc jienv mbuo, mbuo daaih zuqc gorngv. Gorngv jienv dangh jangx duqv daaih mangc naaic gorngv, naaiv ndiangx-guaa nyanc tengx mbuo oc, mbuo nyei m'zing longx mangc siang. Ndiangx-guaa naaic mbuo zungv zuqc maaiz lorqc, mbuo ndau beic hlen beic ndiev ninh daaih cuotv nyanc, yie daaih nyanc liuz nor yie daaih nyim hlaax jienv ndau beic hlen beic ndiev ninh zungh cuotv daaih nzueic mbuo daaih mbiouh jienv deix liuz gaeqv nyanc jienv nyei aqv. Deix nor jangx jienv oc, mbuo nyanc ninh nyei normh, nyanc ninh nyei biangh hnangv dongh muangx gorngv nor, nyanc biangh, nyanc normh, nyanc ninh nyei nyim, nyim nyanc zoqc deix mv dungx qaqv nyanc camv. Haaix nyungc baac nyanc camv haih zoux bun ganh nyungc, mv baac nyanc zoqc zoux ndie oc. Nyanc zuqc nyanc horpc, zuqc nyanc horpc. O, naaiv ninh maaih lamh longc haic naaiv, longc qaqv nyanc daaih nyanc liuz cuotv baengc nor, nzengc gorngv mangc gaax wuov deix i dauh mienh gorngv, njaaux liuz cuotv baengc. Yie gorngv mienh muoz-doic jangx jienv mbuo nyanc ndiangx-guaa naaiv nyanc camv mv benx nyungc, mv baac ninh gaam daaih nor, ndiangx-guaa nyei orv naaic, ndiangx-guaa ganh naaic, ndiangx-guaa zuoqc naaic. Hnangv mbuo nyanc camv naaic mv benx nyungc, mv baac weic zuqc mbuo maaih nziaamv gaam nor, ninh za'naaic zoux bun nyei nziaamv gaam ninh mv yaac. Hnangv gorngv mbuo wangc nyei mienh nor, maaih deix naaic dauh zueiz yietc hnoi, zueiz yietc nzunc fai yietv zueiz jienv nyanc norm naaic nyanc duqv hingh nyei, nyanc duqv nzengc nyei aqv. Yie ganh naaic duqv lamh nyanc duqv nzengc nyei. Mv baac mbuo nyei sin naaic mbuo mv maaih nziaamv gaam, naaic mbuo nyanc duqv nyei oc. Maaih nziaamv gaam oix zuqc faix fim. Haaix nyungc gaam naaic mv dungx nyanc camv oc. Gaam nyei ga'naaiv naaic daaih mbuo ganh zuqc hiuv lorqc. Gorngv mbuo mienh waac gorngv mbuo ganh zuqc guai aqv. Mbuo ganh zuqc guai mangc sic samx sic. Mbuo ngaih njaaux nzengc nyungc-nyungc liuz, maaih deix dungv aengx dorh naaiv ndiangx-guaa nyei wuov, dongh wuov mbuo mv ganh zuqc wuov dongh muangx aqv. Mbuo Janx-Taiv Janx-Laauv nyei guoqv mienh nyanc henv gau duqv mingh zong sui wuov. Ninh gorngv naaic mv baac ndiangx-guaa nyiemv mv baac mbuo dauh dauh wuonh fai ndau wuov deix zouv, Janx-Taiv dauh dauh zouv lai ni, zouv daaih hietv jienv ga'naaiv sui. Da'hnangv ninh mbuo zouv guaa nor, maaih deix zouv guaa wuov ni. Nyanc duqv nyei lorqc, nyiemz nyanc duqv nyei, nyanc nyiemz ninh mv gaengh zuoqc yaac nyanc duqv nyei, nyanc mv baac zoux ndie nor, ninh gorngv aac, ndiangx-guaa nyiemz mbuo mv gaengh zuoqc mbuo ngaengc mbuo zong sui wuov. Hnangv naaic, longx nyei oc. Mienh muoz-doic, bun ninh mbuo mangc ndiangx-guaa nyanc deix deix jauv oc. Mbuo zoux nyei fai nyanc nyei fai, mbuo qaqv njaaux hnangv dongh muangx buatc ninh mbuo nyanc deix nyei fai, naaic gaax ninh mbuo. Zuqc naaic, zuqc naaic ganh mbuo nyanc ndiangx-guaa nyei fai duqv zoux deix waac jangx nyungc ga'naaiv, biouv-sui nyei fai, ga'naaiv wuom-sui. Jangx jienv wuom naaiv daaih mv zuqc naaic, mbuo zuqc hopv wuom oc. Mv nyanc hnaangx corc gorngv mbuo wuom oix zuqc hopv oc. Jangx jienv maaih hnyouv yaac baac mbuo jatv jienv ndaangc. Jatv jienv tengx jienv mbuo. Dongh muangx mbuo qaqv gorngv naaic, meih gorngv wuom nyei jangx zuqc. Maaih mienh naaic mingh longc mv tong aqv, ninh mbuo naaic mv hiuv duqv gorngv hnoi zuqc mingh mbu'ziex nzunc aqv. Mingh longc mv tong naaic, ninh mbuo dingc hnoi ninh mbuo nyei jaang wuov naaic, ninh benx wuov hieh baengc aqv. Weic zuqc wuov deix ga'naaiv zueiz naaic ninh zanc jienv wuov. Mbuo nyei nqaiv aqv, zanc jienv mbuo nyei jaang lauh mangc maah. Dingc hnoi mbuo jaang naaic benx naaic deix hieh baengc aqv, ziangh ga'naaiv, ziangh pokc, ziangh naaiv ziangh wuov, zuqc dungx duqv maaih nyei naaiv, dungx duqv buatc jiex nyei oc. Jienv nyei naaiv benx yietc nyungc mbuo zuqc jienv jienv weic zuqc mbuo mienh naaic maaih deix gorngv yietc i buo hnoi se daaih mingh nzunc lomc naaiv ninh jiex ndaangc nyei aqv. Deix naaiv leiz-baaix mingh nzunc naaic ninh zungv tong nyei aqv. Nzunc naaiv mbuo hoic mbuo za'naaic kouv, za'naaic mbuo za'naaic mv oix mingh aqv. Zoux bun mbuo za'naaic butv yietc norm baengc daaih wuov, duqv zorc nyei oc, benx ga'naaiv. Mbuo zanc deix ga'naaiv hlopv nyei mbuo sin naaic ninh zoux bun mbuo sin benx baengc, zoux bun nyei hmien mv nzueic, zoux bun mbuo nyei ndopv yaac mv nzueic. Mbuo mingh tong naaic, mbuo zoux naaiv wuom-sui hopv aqv, hnangv nyei gorngv mbuox mbuo naaiv dongh muangx. Ndorm jiez sin daaih peux jienv yietc i gen, peux jienv yietc zaanv, yietc zaanv hnangv nor naaiv. Yietc zaanv liuz jorm-jorm nor, un-un nor hopv nyei dangh mbuo tong aqv. Liuz mbuo zoux naaiv tengx duqv ziex nyungc ndie, zorc mbuo nyei wuov ziex nyungc lorqc. Naaiv mbuo gorngv camv nyei. Aengx nyanc naaiv meih nyanc ndaangc liuz daaih nyanc hnaangx. Yietc hnoi naaic, mbuo nyanc buo donx hnaangx nor, oix zuqc mingh buo nzunc lomc. Nyanc i donx oix zuqc mingh i donx. Se gorngv mbuo yietc hnoi mingh yietc nzunc hnangv naaic ninh duqv bangc nyei. Yietc hnoi duqv mingh yietc nzunc naaic yietc duqv gauh bangc aqv. I buo hnoi mingh yietc nzunc naaiv gengh se bangc zietc aqv. Zuqc ndongc haaix zuqc yietc hnoi yietc nzunc naaiv maah, naaiv zuqc jiex hnoi zuqc gauh longx jiex i hnoi, mingh i nzunc. Gorngv dorngx i nzunc, lungh ndorm caux lungh muonz zuqc jiex. Baan an maanz wuov, mv dungx bangc, bangc mbuo maaih baengc wuov, mienh muoz-doic aac, mbuo bungx yiem mbuo nyienz, mbuo hopv wuom mv bungx yiem mbuo yaac maaih baengc, mv bungx nqaiv mbuo yaac maaih baengc. Weic zuqc naaiv ga'naaiv hlopv naaiv mbuo zuqc zorqv cuotv mbuo nyei sin, mbuo nyei sin สว่าง se nzueic aqv. Hnangv mbuo nyei ongx wuov oc, mbuo zanc jienv deix wuov wuom aac, lauh deix ninh hnyouv nyungc ninh butv dingc dingc dongh oc. Ga'ndiev hlopv ga'daic aqv. Dingc dingc dongh aengx bungx nqaiv. Dangh deix aengx dingc dingc dongh benx mungv nyaiv. Camv gauh ziex nyungc aqv. Mbuo nyei sin naaic fih hnangv nyei aqv. Ok, hnangv naaic, maaih waac naaic nyei fai? Gorngv deix aengx hemx deix aengx. Maaih daaih fai nor gorngv ninh nyanc nyei, maaih daaih gorngv ninh nyanc henv haic nor, nyanc ndiangx-guaan deix. Nyanc nyei longx haic oc. Yie mbuo mv baac maaih nor zuqc nyanc jeiv naaic, yie mv oix ndiangx-guaan, yie mv oix ziex biouv, mv baac yie hiuv duqv gorngv ninh nyanc liuz tengx, yie ganh aapv yie ganh nyanc, nyanc taux guenx. Yietv maaih nor zuqc nyanc hnangv nor. Nyanc zoux ndie hnangv. Nyanc hnangv oix nyanc mv baac nyanc guaa, nyanc biouv, nyanc lai zoux ndie ga'yangc mingh lorz ndie-sai nyei ndie daaih nyanc lorqc. Mv zuqc ndortv nyaanh camv, mv zuqc guangc ziangh hoc mingh lorz janx aqv. Naaiv za'gengh longx nyei. Longx nyei. Mienh muoz-doic maaih ndau zuqc zuangx nor biouv, maaih deix mv zuangx. Camv dauh mienh nyanc nyei. Mbuo nyanc naaiv za'gengh longx haic, mv baac naaic gaax mbuo jangx duqv fai jiex daaih mbuo hoqc taux haaix nyungc ga'naaiv? Hoqc taux haaix nyungc ga'naaiv sic fai? Longx nyei oc. Wuov naaiv mbuo hoqc taux haaix nyungc? Mienh muoz-doic jangx nyei fai? Hoqc taux dauh, hoqc taux sieqv dorn saah fai mv nzunc mingh lorz, mingh lorz haaix nyungc? Mingh lorz mbuangz fai hoqc taux dauh? Mbuo tengx jienv jangx oc, liuz dangh mbuo haih borqv jienv mingh wuov douc. Longx nyei oc. Hnangv naaiv mbuo hoqc taux Yiutai Mienh fai lorz mbuangz nyei jauv oc. Naaiv mbuo hoqc taux naaic. Maaih deix aqv, gorngv taux lorz mbuangz domh mienh lorz, ih zanc mbuo mangc naaiv buatc domh mienh lorz, ih jaax hnoi nor mv nangc eix duqv. Mv baac domh mienh lorz duqv nyei, mv baac mv dungx aapv maah, yie buatc horpc nyei lorqc. Mv baac mv dungx aapv. Eix yaac longx, eix yaac mv benx nyungc. Hnangv naaic nyungc, ninh mv dungx aapv mbuo fu'jueiv dorng jaa, mbuo yaac mv dungx aapv mbuo fu'jueiv, oix zuqc gorngv oix zuqc longc dauh, mv longc dauh naaiv yie daic, yie bangh nangh daic, baeqc qiex daic aqv. Hnangv naaic gorngv daaih fu'jueiv maiv lamh kaux oc. Yaac mv dungx aapv fu'jueiv dorng jaa. Naaiv mangc Apc^laa^ham ziouc nyei jauv naaic ninh maaih cing-coqv nyei oc. Ninh gorngv ninh yaac gox aqv, wuov dauh ninh dorn yaac gox aqv. Mangc daaih duqv 30 aqv, 30 lengh deix aqv, 40 aqv saah. Ninh maa daic, ninh maa daic ninh duqv 37 nyei. Ninh maa dongh daic mingh duqv ndongc haaix lauh mbuo dungv hiuv. Coc za'baav i buo hnyangx fai mbuo mv hiuv oc. Hnamv daaih 30 lengh 40 lorqc. Hnamv daaih hnangv naaic, dorng jaa mangc gaax ih jaax hnoi mienh naaiv daaih zuov duqv ndongc naaic lauh, mbuo zuonv duqv oc. Mienh muoz-doic maaih hnyouv naaic deix fai dauh deix fai dauh muangx. Dauh naaiv nduqc mv dauh mv baac nduqc gorngv taux ninh mbuo deix fai norm mv baac nyanc jiex nyei, nduqc gorngv kuv nyei. Liuz nor guaa nor haaix dauh nyanc nyei. Longx nyei oc, laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv mbuo mangc Ging-Sou oc, mienh muoz-doic aac. Dangh mbuo maaih waac naaic nor, tov naaic taux Ging-Sou nyei jauv oc. Liuz dangh yie mbuo yiem mbu'ndongx haaix dauh mbuo oc. Wuov nor mbuo dingh yiem naaiv Tin Deic Douh 23, 11 yiemc oc, dongh muangx oc. 24, 11 yiemc. 24, gorngv dorngx mingh mangc jienv 24, mangc gorngv 23. Ih muonz mbuo yiem 12 wuov yiemc jiez gorn mingh aqv, gorngv taux mangc gaax ninh mbuo daux gaux nyei waac liuz mangc, mangc ninh daux gaux nyei waac daaih jienv sic cuotv daaih doix ninh daux gaux nyei waac aqv. Liuz nor, daaih mbuo mangc yietc kang nyei kang lomh nzoih tengx jienv mangc jienv mingh mangc gaax maaih haaix nyungc oc. Mangc taux haaix daaih taux haaix lorqc, ih muonz mv baac hnangv hnoi nor, yietv taux haaix liuz, taux ziangh hoc mbuo zuqc dingh aqv. Hnangv nor, zuov jienv deix nyei nzunc mbuo daaih maaih aengx borqv jienv mingh wuov douc. Zuqc duqv nor mbuo longc norm ziangh hoc oc. Liuz nor wuov, mbuo jangx zuqc Apc^laa^ham oc. Apc^laa^ham heuc ninh nyei bou, mbuo mangc daaih nor ninh nyei bou duqv ninh gox jiex daaih maaih hnyangx-jeiv gox jiex duqv ninh bungx hnyouv jiex dauh, dauh zinh ndaangc ninh weic ninh nyei dorn fai weic ninh nyei nzipc ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx wuov dauh bou, E^li^ye^se oc. Ninh naaiv ninh mv gorngv mbuox mv baac mbuo mangc gaax norm dorngx nor buatc ninh gorngv mbuox nyei oc. Ninh nor ninh bun dauh mingh cuotv mingh lorz mbuangz bun ninh nyei dorn longc oc, ninh ndoqc dorn. Mv bun longc ndau nyei mienh. Dongh muangx mbuo gorngv zinh ga'naaiv ninh mv bun longc ndau duqv luonx zuonv nyei mienh, ndau buonv-deic. Ndau buonv-deic mienh naaic, gorngv taux sienx nyei jauv mv fih hnangv, mv juangc jauv yangh nyei nor, gorngv hnangv mbuo mienh waac, mv juangc jauv yangh nyei mienh aah, ninh mv haih caux mbuo juangc biauv nyei aqv. Weic zuqc ninh mbuo sienx nyei ganh nyungc, ninh mbuo, mbuo nyei Ziouv caux yie mbuo Ziouv mv fih hnangv, mbuo buoqc zaangc nyei jauv caux yie mbuo mv fih hnangv. Liuz nor mbuo mv haih dorh, mv haih zipv daaih bieqc yiem mbuo nyei biauv zuqc. Yie bieqc daaih nor aav dangh ninh baeng mbuo nyei dorn, liuz mbuo maanc baeng jienv ziex nyungc nyei, liuz nor ninh tiuv mi'aqv. Liuz yaac maaih yietc nyungc se haaix jangx Ziouv laengz ziangx mi'aqv, gorngv oix zorqv mv deix yietc zungv nyei ndau-topv jiu bun ninh. Liuz nor, hnangv naaic nor, ninh funx gorngv nqa'haav hingv Ziouv oix hnangv deix nor zoux, Ziouv maaih za'eix nyei, mv baac longc jienv jiex ih zanc ninh buonc ninh zuqc zoux se mv dungx la'guaih lorz ga'nyiec nyei mienh, dongh wuov mv zeiz zoux juangc jauv nyei mienh. Zuqc muangx zuqc nqa'haav hingv haih maaih ziex nyungc sic nyauv mbuo nyei waac. Ninh yaac mv bun, mv longc ndau nyei duqv luonx zuonv nyei mienh hnangv fatv nyei, ninh mv douh hec, ninh mv douh mbienc oc. Maaih deix mienh muoz-doic gorngv naaiv daaih biauv-hlen mienh longc mv baac benx la'huv gueiv yaac heuc aapv longc oc. M'jangc dorn benx la'huv gueiv aapv mbuo nyei sieqv mingh longc nor haaix, benx njouh huaax yaac aapv gorngv, o, daaih mingh go, haih mingh daaih ndau fatv nyei la'guaih longc aqv. Mangc ninh mbuo gengh bun nzuonx biauv duqv mingh i buo hnoi nyei jauv mbuo aqv. Fai yietc norm leiz-baaix nyei jauv mbuo dungv hiuv, ninh dungv mbenc jienv ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx daaih cuotv jauv dorh jienv bou yaac dorh jienv bou camv nyei mingh, dorh jienv lorh torh, dorh jienv deix jiem, dorh jienv deix yietc zungv ziex nyungc nyei biauv nyei ga'naaiv dorh mingh zoux zingh nyeic aqv. Mingh gorngv muangx aqv. Za'gengh benx butv zoih butv zieqv. Ninh yaac mv bun wuov dauh, ninh gorngv ninh mv bun ninh dorn mingh caux jienv oc. Mv zeiz gorngv mv bun longc naaiv nyei mienh, mv bun ninh dorn nzuonx haaix deic-bung. Zoux yiem jienv naaic, zaux caaiv haaix benx ninh deic-bung nyei haaix, diex hnoi Tin-Hungh bun ninh mbuo naaic. Ndau nyei mienh mv jiex gaatv. Benx ninh mbuo Yiutai Mienh nor, ninh mbuo sienx mv jiex gaatv nyei mienh naaic, ninh mbuo dungv funx la'zaav hnangv juv nor. Gorngv la'zaav haic, la'hlopv haic nor, la'zaav se la'hlopv. Ninh gorngv mv oix longc, mv oix longc ninh mbuo nyei sieqv dongh ninh jiex gaatv jiex nyei mienh hnangv naaic nyei. Mbuo mv jiex gaatv nor ninh mbuo mangc zanc mbuo nyei. Ninh caux jienv deix mienh nor ninh mbuo mv jiex gaatv, mv zeiz gorngv buatc mv zeiz mv cing-nzengc hnangv, mv baac buatc ninh mbuo yaac aengx sienx ganh nyungc, zaangc ganh nyungc zienh, taux jienv daaih bieqc mbuo nyei biauv zaangc mv yaac. Hnangv naaic mbuo se gorngv hnoi daaih muangx mbuo gorngv camv nyei gorngv taux mv dungx aapv mbuo nyei fu'jueiv fai bun mbuo fu'jueiv mingh longc ga'nyiec nyei mienh dongh mv sienx Tin-Hungh wuov. Maaih deix zaangc mienv lorqc, mv baac maaih deix aengx zaangc hoh siangx wuov deix niaa. Aengx zaangc ziex nyungc, maaih deix dungv nyungc nyungc dungv zaangc, mv baac mbuo bun ninh mingh longc nyei. Hnangv naaic bun fu'jueiv dorng jaa, mv oix gorngv lorqc gorngv hingh, nyei maaih daux gaux nyei. Hnangv naaic oix maaih ziex diuc jauv lorqc. Tin-Hungh haih tengx nyei mangc naaiv orqc, Tin-Hungh tengx ninh. Hnangv naaic nor, ninh mingh taux wuov Naa^ho deic-bung orqc, Naa^ho Zingh, mangc 10, 11 naaic ninh gorngv taux Naa^ho Zingh, muangx daaih norm zingh naaiv nor se daaih Naa^ho se wuov jangx duqv Apc^laa^ham nyei youz orqc, mbuo jangx duqv naaiv. Ninh nor nzuonx taux ninh nyei youz nyei biauv orqc, zingh. Ninh nor dongh muangx aqv. Yie tov maiv doqc oc, maiv doqc jienv yie naaiv 12 mingh taux mangc gaax 14 oc. Naaiv Tin Deic Douh 24 zaang 12 yiemc jiez gorn mingh oc. Ninh gorngv, wuov dauh bou daux gaux gorngv, O Ziouv, yie nyei Ziouv, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh aah! Tov tengx yie ih hnoi zoux duqv ziangx yie laengz nyei waac. Tov meih yaac zoux longx bun yie nyei ziouv, Apc^laa^ham. Yie souv jienv naaiv wuom-zingv hlen, yiem naaiv norm zingh nyei sieqv ih zanc cuotv daaih zaangh wuom. Yie oix caux dauh sieqv gorngv, Tov meih bungx meih naaic nie haaix louh njiec bun deix wuom yie hopv oc. Se gorngv wuov dauh sieqv gorngv, Domh Gorx aac, bun hopv maah! Yie corc aengx oix bun wuom meih nyei lorh torh hopv nor, yie ziouc hiuv duqv meih ginv wuov dauh daaih zoux meih nyei bou, I^sakc nyei auv aqv. Se gorngv hnangv naaiv nor, yie hiuv duqv meih za'gengh zoux longx bun yie nyei Ziouv. Laengz zingh oc. Naaiv mbuo buatc ninh, buatc ninh gorngv naaic, ninh daux gaux naaic, ninh mv zeiz gorngv tov Ziouv tengx ninh hnangv, tov Ziouv aengx tengx haaix dauh. Dongh muangx mbuo buatc nor, ninh aengx tengx, tov tengx, tengx ninh nyei, tengx dauh bou nyei Ziouv. Ninh nyei Ziouv se Apc^laa^ham. Ninh daaih gorngv ninh nyei Ziouv lorqc, mv baac ninh aengx gorngv jienv gorngv Apc^laa^ham. Apc^laa^ham se benx ninh la'benv naaiv, benx ninh kungx dorh ninh nyei Ziouv caux Tin-Hungh daaih gorngv, ninh mv gorngv ninh ganh lorqc, ninh naaic benx daaih tengx bou nyei. Hnangv naaic ninh gorngv heuc Tin-Hungh zoux longx bun ninh nyei Ziouv Apc^laa^ham yaac tengx, tengx jienv weic zuqc yie daaih naaic se yie daaih wuov yie dengv jienv Apc^laa^ham nyei mengh daaih hnangv naaic nor. Tov Ziouv ganh tengx duqv mbenc nyei aqv. Longx nyei oc. Ninh dorh weic zuqc ninh hnamv daaih ninh buatc ninh, hnamv daaih wuov dauh bou naaiv, haaix nor, E^li^ye^se naaiv ninh buatc ninh nyei, buatc ninh nyei ziouv fai buatc ninh la'benv Apc^laa^ham naaic caux Tin-Hungh horpc hnyouv aqv. Hnamv maaih Tin-Hungh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh duqv gorngv ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei, Tin-Hungh duqv gorngv nyei, ninh yaac mv buatc nyei, ninh zoux zorng-zengx aqv. Maaih deix mbuo naaiv, mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo fu-sux Tin-Hungh zoux fin-saeng fai zoux leiz-baaix jiu-baang nyei fin-saeng, mv baac mbuo fu'jueiv buatc mbuo hnangv naaiv nyei fai? Ga'hlen mienh buatc mbuo hnangv naaiv nyei fai? Haih gorngv, o, tengx die fai tengx maa fai tengx mangc gaax mbuo ganh oc. Mbuo mangc naaiv tengx mbuo zuotc duqv i nyungc gorngv, yiem ga'hlen nyei mienh duqv buatc ninh caux Tin-Hungh naaic horpc hnyouv. Ninh daux gaux naaic gorngv mv zeiz kungx tengx yie zoux duqv mingh zoux duqv ziangx nyei gong hnangv, dongh nyei la'benv paaiv yie, mv baac tov meih mangc nyei la'benv, tov meih korv-lienh nyei la'benv, tov meih mv duqv la'kuqv nyei la'benv. Hnangv naaic oc. Ninh za'gengh hnamv yaac ziepc zuoqv oc, weic zuqc naaiv ninh daaih faix, ninh daaih yiem naaic cuotv seix daaih yiem naaic taux hlo taux ih zanc ninh gox daaih ninh daaih caux wuov deix yiem, ninh buatc nzengc wuov deix sienx fim nyei aqv. Liuz naaiv ninh nzunc yie gorngv taux naaiv, mv baac yie gorngv mbuox mienh camv gorngv, mbuo oix hiuv gorngv mv deix i hmuangv mienh za'gengh hnangv nor, hnangv nor mingh naaic ninh fu'jueiv. Fai maaih hiuv gorngv mv deix i hmuangv mienh za'gengh longx longx mingh naaic ninh nyei maa fai caux ninh mbuo yiem juangc biauv nyei mienh fai biauv-hlen biauv-ndiev mienh nor, meih hiuv aqv. Se gorngv meih mv naaic nor, meih kungx mingh wuov wuic dorngh buangh nor, meih gorngv naaic, o, deix hmuangv naaic za'gengh hnamv gorngv doic wuov, za'gengh benx kuv nyungc zeiv. Meih hnangv daaih hiuv duqv ninh benx ndiev sic laaix zingx saah. Maaih ziex dauh mienh aah, dorng zuangx naaic ninh mbuo haih zoux duqv nzueic nyei, mv baac gengh zien. Mbuo oix hiuv gorngv za'gengh zien, zien mbuo mangc wuov haaix dauh caux ninh mbuo yiem juangc gong nyei mienh yaac hiuv duqv ninh, juangc biauv nyei mienh yaac hiuv duqv ninh, liuz juangc laangz nyei mienh yaac hiuv duqv ninh. Dongh mv deix mienh gorngv naaic ninh nyei waac zien nyei aqv. Mv baac se gorngv mv deix mienh mv zeiz cuotv daaih gorngv nor, mbuo ganh douh mbuo m'zing mangc, mbuo mangc mv buatc, mv buatc wuov naaiv hoc nzueic nyei. Yie hnangv buatc mingh haaix ndau ga'sie buoz jiuv jienv nanv jienv hnangv nor, gorngv jangx njiec mingh njiec daaih mv baac dangh nzuonx maengx yietv piatv nqox kuotv mingh nor, mienh mv buatc, yie mbuo duqv nzaeng jienv jaax nzuonx mbuo mv hiuv nyei aqv. Yie buatc Jang Cing gorngv naaiv gengh buatc longx nyei, ninh mv dauh bou naaic ninh gengh buatc Apc^laa^ham nyei sienx fim muonc naaiv. Ninh gorngv nyei waac yietc zungv naaic yie gengh buatc ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, ninh buatc kuv nyungc zeiv aqv. Zoux bun ninh se naaic maaih hnyouv hnamv gorngv ninh nyei ziouv nyei Apc^laa^ham nyei aqv. Ninh se daaih longc nzengc hnyouv nyei zoux ziepc zuoqv haic nyei. Liuz mbuo mangc naaiv ninh daux gaux nyei waac ninh gorngv, mangc 12 ninh gorngv, tov tengx yie ih hnoi zoux duqv ziangx yie laengz nyei waac. Ninh faix fim aqv, ninh oix tengx ninh nyei ziouv, ninh hnamv ninh nyei ziouv liuz ninh, naaiv mangc gaax naaiv ninh bun norm guang naaiv hlo gorx hnoi zoux duqv mingh. Dangh njang cin cli nyei nzuonx, mv dauh jienv mbuangz nzuonx yaac haiz hnamv jiex eix bun ninh nyei ziouv. Dorh jienv dangh, dorh jienv nzuonx dangh mv zeiz ei ninh hnyouv nor, dangh dorngx jaa mv horpc, dangh nyanc nzengc heix dangh hnangv nor orqc. Mangc gaax norm naaiv ninh, mbuo mienh naaiv heuc ninh zoux hnyouv muic mienh fai naaiv bun ninh mingh zoux muic mienh nyei orqc. Lorqc hlo nyei dorn bung nyei, dorn bung nyei lorqc hlo aqv, muic mienh naaiv bun sieqv orqc. Mv baac naaiv benx dorn yietc dauh duqv mingh div wuov, mingh lorz wuov, fai dongh wuov nor hnoi nor mingh tengx haac fai mingh gorngv wuov gengh, mingh gorngv auv dungv zeiz Apc^laa^ham mingh gorngv heuc ninh nyei bou mingh gorngv aqv. Naaiv gengh dorn yaac mv mingh, dorn nyei siex yaac mv mingh nor maah, bun ninh nyei yietc dauh bou mingh. Naaiv benx yietc dauh dongh wuov longc jienv haic mingh div i dauh mienh. Aengx gorngv mingh gorngv daaih naaiv deix yiem Tin-Hungh nyei za'eix yaac yiem naaiv nyei aqv. Za'eix norm dongh bung gengh hlo nyei. Za'gengh, za'gengh bun ninh za'gengh haiz hnangv mbuo nor mbuo haiz dungv tauv cuotv qiex fai haiz la'kuotv zietc nzengc nyei waac. Weic zuqc naaiv za'gengh mbuo nyei, mbuo gaax mbuo nyei ziouv naaic butv zoih butv zieqv, benx saeng-eix mbuov, benx la'benv, benx butv zoih mbuov. Dangh mbuo dorh mienh daaih caux dorngh yiem, aengx pienx mbuo nyei domh mienh aengx zoux waaic nor, mbuo haiz mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng aqv. Ninh hnangv naaic ninh za'gengh tov Ziouv tengx ninh aqv. Ninh gorngv, Ziouv, tov meih tengx yie, nyei bou, nyei la'benv heuc yie tengx ninh, mv baac meih zuqc tengx yie wuov. Mbuo jangx ga'naaiv daux gaux fai mienh muoz-doic orqc. Maaih deix naaic mbuo kungx ei mbuo nyei cong-mengh hnangv. Mv jangx zuqc tov Ziouv tengx mbuo. Mv zeiz gorngv Ziouv aac, tov meih tengx yie lorz auv bun nyei dorn longc, lorz nqox bun nyei sieqv longc, mv baac mangc gaax haaix dauh nyei deic-bung dorn, haaix dauh haaix norm biauv maaih jueiv ziangh horngh, maaih domh mienh. Ninh gorngv mangc gaax ninh mbuo nyei m'doic mienh deix wuov, haaix nor ninh gorngv m'biauv mienh, ninh mbuo nyei mangc kungx mangc doic hnangv, yietc doic jieqv doic wuov. Douh zong, gunv jauv mangc douh zong aqv. Nzunv mienh naaic hnangv deix nor nyei, jauv mienh naaic, ninh mbuo nyei hmuangv doic hnangv deix nor, yietc jauv jienv mienh mv fih hnangv oc. Mbuo mienh naaic, zuangv mienh yietv cuotv daaih ninh ganh maaih yietc nyungc. Mv zuangv mienh ninh ganh aengx maaih yietc nyungc. Se gorngv meih caux mv guanh yiem douc, liuz nor meih mingh caux ganh guanh fai ganh buonc fai ganh norm dorngx mingh yiem, meih ziouc hiuv gorngv, ov, ninh gengh mv fih hnangv nyei wuov. Gengh mv fih hnangv, meih gorngv mbuo nyei buonv zaangc mv fih hnangv aqv. Mbuo nyei gorn hnangv haaix, mbuo daaih zuangv naaic ninh daaih maaih ziangx wuov nyei. Hnangv nor naaiv ninh, yie buatc daaih bou baac ninh za'gengh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei liuz yaac za'gengh buatc ninh hnangv gorngv benx mbuo, mbuo buatc gamh nziex nyei lorqc. Hnangv jang cing gorngv, se gorngv mbuo dorh lorz mv duqv mbuangz nzuonx yaac haiz hiuv duqv hnangv deix nor buangh mbuo nyei ziouv Apc^laa^ham aqv. Lorz duqv daaih dangh zeiz Ziouv mbenc wuov dauh naaiv daaih taux daaih tengx mbuo zaaux nzengc jaax-dingh jaax-ndiev nyei mbuo zoux nyei wuov. Haaix nyungc yaac zuqc hnamv, zuqc buatc ninh hnangv nor, se buatc ninh daux gaux ni. Liuz nor mbuo gorngv taux deix daux gaux nyei jauv fai cing aqv, weic zuqc mienh hnangv daaih gorngv, o, yie mbuo maiv daux gaux, yie mbuo kuv jangx jienx daaih, yie mbuo lorz mv buatc waac gorngv. Yie mbuo mangc gaax ninh gorngv naaiv, daux gaux naaic se mbuo caux Ziouv gorngv waac hnangv aqv. Daaih mbuo gorngv daux gaux naaic mbuo mv zuqc daix jai, mbuo mv zuqc daix dungz, mbuo mv zuqc mbenc jienv hnaangx, japv mborqv zeiv daaih yietv jienv ndau, mbuo mv zuqc zoux niaa. Daux gaux naaic se mbuo caux Ziouv maaih haiz hnangv deix nor, dongh meih oix caux yie gorngv wuov deix waac fai dongh meih oix mbuox meih nyei doic wuov deix waac, meih mbuox Tin-Hungh hnangv aqv. Heuc Tin-Hungh yietc zorqv dongh meih oix gorngv nyei waac gorngv mbuox ninh naaiv, daux gaux nyei waac maah. Mv aqc lorqc, ninh mangc mv dauh bou buatc ninh daux gaux, ninh daaih gorngv duqv cing gau niaa. Ninh hnangv haaix, ninh hnangv haaix gorngv. Liuz mienh waac maaih deix, maaih joux ninh gorngv waac-baeqc daic. Naaiv waac-baeqc daic hnangv, dungv zuqc lorz nyei ga'naaiv waac daaih gorngv, mv zeiz baaux nzung nyei waac, mv zeiz wuonh zaang nyei waac. Mv zuqc gorngv fei lo haaix, mv zuqc gorngv fei, mv zuqc gorngv gouv, mv zuqc gorngv waac-puix. Mienh hnangv zanc yie mv baac haiz jiex mienh naaic gorngv mbuo hnangv daux gaux, yie sienx Ziouv daaih lauh mv hiuv duqv daux gaux, maaih gorngv waac nyei. Maaih gorngv waac, maaih caux yie gorngv waac naaic daaih daux gaux caux Ziouv jiu tong duqv niaa. Hnangv deix nyei lorqc, gorngv mbuo daux gaux mbuo gorngv, o, cing aac, tov meih tengx deix yie mbuo norm hnangv nor hnangv nor oc. Naaic dongh meih gorngv cing aac, mbuo mv dungx heuc cing, mbuo gorngv, o, Ziouv aac, o, Ziouv, yie haiz norm dorngx mun, yie haiz ih hnoi haiz hnyouv mv benx yiem, tov meih tengx yie liuz, ih hnoi yie oix zoux hnyouv zoux hnyouv, tov meih yienx nyei jauv naaic meih tiuv mienh nyei mbuox daaih mv heuc mienh, meih heuc Ziouv. Ziouv ninh daaih hiuv mienh gorngv meih heuc ninh nyei waac. Naaiv benx hec nyei jauv lorqc, mv baac se mbuo oix setv mueiz nor mbuo dengv haaix dauh nyei mbuox daaih tov, dengv haaix dauh nyei mbuox caux ninh tov gorngv jouh naaic mbuo dengv haaix dauh nyei mbuox nor maah, liuz mbuo setv mueiz naaic mbuo gorngv mbuo dengv Yesu nyei mbuox niaa. Mbuo se daaih jomc naaic bun cing gorngv naaiv mv zeiz yie ganh oc, mv zeiz bangc yie ganh nyei mengh hoc, mv zeiz bangc yie ganh mengh dauh. Naaiv yie bangc Yesu nyei kuv sic, bangc Yesu zoux nyei yietc zungv gong, yie bangc ninh aqv. Naaiv Ziouv yaac a'hneiv muangx mbuo nyei waac. Mv aqc lorqc. Mbuo gorngv jienv mingh maah, yiem biauv mbuo ganh gorngv yaac duqv, mienh camv mbuo mv gaamv gorngv, mbuo ganh yiem biauv hoqc gorngv. Bingx jienv ndau biauv coux caux Ziouv gorngv nyei joux ndaangc, manc-manc gorngv. Yiem ndau ndeic-zorng yaac gorngv duqv nyei, cong-cong yaac gorngv duqv nyei, zuov jienv la'haaix yaac gorngv duqv nyei nyuav. Maaih deix yie mbuox mienh muoz-doic nor jatv nyei duqv yie loc caux jiu tong fai yie dorh doqc Ging-Sou yie gorngv, dorh naaic zueiz jienv wuov jaiv buoz dorngx yaac daux gaux aqv. Nor gorngv, o, hnangv naaic gorngv, mbuo daux gaux naaic daaih, nor gorngv ni, yiem naaiv da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa ni, da'5 zaang 17 yiemc ni, ninh gorngv daux gaux heuc mbuo mv dungx dingh daux gaux, ging jienv hnyouv daux gaux naaiv daaih hnangv naaic nyei. Ninh gorngv mbuo mv dungx daaih zuqc daux gaux liuz Ziouv dau mbuo daux gaux waac liuz mbuo daaih gorngv waac baeqc daic hnangv, mv zuqc gorngv nyungc. Ninh jangx zuqc mbuo dengv Yesu nyei mbuox weic zuqc Yesu ganh njaaux mbuo. Yiem wuov Yo^han ninh gorngv, longc haaix nyungc, tov nyungc naaic dengv yie nyei mbuox, dengv Dorn nyei mbuox liuz Dorn zoux weic zuqc Dorn oix bun Die duqv zipv njang-laangc, oix bun Die se bun Zaangc Diex duqv zipv njang-laangc. Naaiv ninh gorngv mbuo daaih naaic dengv nyei mbuox tov yie ziouc bun. Mbuo mv maaih cong-mengh mbuo dengv ninh nyei mbuox tov ninh bun ninh yaac mv njapv. Ninh yaac mv zeiz gorngv bun deix aengx siou deix, haiz njapv haiz sienv duqv bun. Aengx caux jienv maaih deix mbuo dungv zuqc gorngv cuotv nzuih. Mbuo hnamv nyei wuov hnyouv hnangv, weic zuqc Ziouv nyei waac yiem loz-ngaengc bun ninh gorngv, tov bun yie gorngv nyei waac caux yiem hnyouv hnamv nyei sic, yiem Ziouv nyei nza'hmien naaic zoux duqv horpc, weic zuqc Ziouv duqv mangc mbuo nyei hnyouv nyei. Hnangv nor naaic mbuo maaih deix duqv gorngv cuotv mbuo nyiemv wuov mueic hnamv hnangv, Ziouv duqv hiuv duqv mbuo daux gaux waac nyei. Laengz zingh Ziouv oc, weic zuqc ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc, ninh yaac zanc-zanc dongh yiem, ninh yaac cuotv nernh jiex an deix buo nyungc, ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ninh yaac, ninh hiuv nzengc, mv zeiz ninh hiuv nzengc hnangv. Ninh yaac zanc-zanc caux mbuo dongh yiem, ninh yaac cuotv nernh haic, tengx duqv mbuo zoux nyungc-nyungc. Baamh mienh zoux duqv nyei, Ninh zoux duqv hnangv naaic, ninh ganh nyei waac gorngv oc. Hnangv naaic mbuo daux gaux naaic hec nyei oc, mv zeiz aqc. Mbuo yaac mv zuqc gamh nziex gorngv, o, dangh daux gaux naaiv nziex Tin-Hungh njormh mv gaengh nyie fai lungh ndorm nziouv haic daux gaux Ziouv njormh haic, Ziouv mv haiz fai lungh muonz hmuangx heuc ninh nziex ninh njormh nyei, mv baac la'nyauv. Tin-Hungh se mv maaih ziangh hoc oc. Ninh se, mbuo mienh naaiv gorngv 24 norm ziangh hoc oc, gorngv ziangh hnoi ziangh muonz nyei, mv baac Tin-Hungh naaic ninh gauh camv 24 norm ziangh hoc nyei aqv. Ninh haaix zanc baeng nor muangx jienv ninh mienh caux ninh gorngv waac, ninh hnangv ndau mbuo ganh hnamv taux fu'jueiv ndau wuov, fu'jueiv kov loz-hoc gorngv waac nyei, mv heuc nyei aa maa aa maa, mangc mangc mbuo naaic hnangv. Domh mienh haiz mbuo zungv a'hneiv haic deix nyei saah, mbuo kov loz-hoc gorngv waac naaic Tin-Hungh mangc mbuo naaic hnangv mangc fu'jueiv nor. Mbuo haih gorngv nyei, mv baac mbuo heuc jienv deix ninh, maaih hnyouv mbuo heuc jienv deix ninh, ninh daaih bungx m'zing mangc jienv mbuo nyei lorqc, baeng nor muangx jienv nyei liuz, hoqc zoux jienv mingh nyei, mv benx haaix nyungc mv zuqc. O, naaiv dangh mbuo gorngv dorngc, gorngv dorngc Tin-Hungh yaac mv dingc zuiz, weic zuqc mv dorngc lorqc. Tin-Hungh mangc mbuo kov hoc waac gorngv naaic mv funx gaax naaic, o, naaic meih gorngv dorngc, meih naaic gengh maaih zuiz hlo naaic, Ziouv hnangv nor funx nyei. Mv zuqc gamh nziex mangc hnyouv. Weic zuqc Ziouv mangc hnyouv ninh nyei yaac gorngv duqv. Jiez sin nziouv nyei daaih yaac gorngv duqv. Yiem jiez sin daaih mbuo mv gaengh maaih qiex lorqc, mv gorngv cuotv nzuih, mv baac yiem hnyouv naaic mbuo daaih caux Ziouv gorngv waac duqv nyei. Lungh muonz hnoi njormh mv baac daaih caux Ziouv gorngv waac duqv nyei. Nyeic jienv jui yangh jienv jauv mienh caux Ziouv gorngv waac duqv nyei oc. Hnangv naaic maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv mbuo caux Ziouv nyei gorngv waac nyei jauv aqv. Daux gaux daaih caux Ziouv gorngv waac nyei nor maah. Gorngv Tin-Hungh nyei waac fai oix jouh ninh fai maaih hnyouv mbuo haiz maaih hnyouv yietc nzauh mbuo mv duqv caux dauh gorngv, mbuo caux ninh gorngv. Weic zuqc Ziouv naaic ninh mv guaix mbuo, ninh yaac mv dauh huotv mbuo, mv faan mbuo nyei, mbuo buangh haaix nyungc nyei baac mbuo gunv mbuox ninh, bou ninh daux gaux za'gengh longx nyei. Laengz zingh Ziouv oc. Mbuo mingh haaix ndoqc yangh jauv cuotv jauv ganh dauh mingh ndeic fai mingh go niouv cie go za'naaic nyei, niouv cie go gengh niouv jiex yietc norm saengv jiex norm saengv, maaih deix mingh yietc hnoi, maaih deix mingh i hnoi nyei jauv. Niouv ndaangc wuov norm ei naaic yie mv buatc dauh zueiz. Yie caux Ziouv gorngv waac, yie liouh jienv bun ninh zueiz, nyei mbuoqc yie, nyei mbuoqc yie mv hiuv wuov. Caux ninh gorngv waac, caux ninh jiu tong lungh muonz ndaamv muonz, niouv cie 11 norm 12 norm maiv doic caux Ziouv jiu tong. Hnangv naaic oc. Yie zanc-zanc caux Ziouv jiu tong lorqc, mbuo nyei hnyouv caux Ziouv jiu tong, mv zuqc zuov taux mbuo qiemx zuqc ninh naaic heuc ninh hnangv, mv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo mv zeiz kungx jouh ninh hnangv, mbuo yaac laengz zingh ninh, mbuo yaac ceng ninh nyei mbuox, mbuo yaac baaux nzung ceng ninh, sung buoz ceng ninh, gorngv sung cing-nzengc nyei buoz ceng ninh, mbuo yaac oix ceng Ziouv hnangv naaic oc. Mbuo sienx nyungc naaiv mbuo za'gengh caux Ziouv zuqc maaih jiu tong maaih cien, mbuo lengc jeiv nyei dauh caux dauh naaic maaih cien. Meih mangc naaiv ninh zuotc ninh nyei Ziouv. Naaiv dauh bou ninh zuotc ninh nyei Ziouv. Ih zanc naaiv kungx buatc ninh nyei Ziouv zoux ninh yaac sienx Tin-Hungh nyei, ninh aengx jouh Tin-Hungh tengx ninh oc. Hnangv naaic ninh ziouc gorngv naaiv maa sienx, naaiv die sienx, naaiv nyei ziouv, naaiv nyei la'benv sienx, ninh dungv sienx nyei aqv. Hnangv naaic ninh za'gaux nyei waac naaic, da'weic ninh oix sienx wuov dauh tengx ninh, ninh bungx laangc bungx hnyouv dauh nyei aqv. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaic mbuo mangc jienv mingh oc, ninh gorngv, mangc naaiv ninh daux gaux nyei jauv oc, ninh gorngv mangc 15, yie gorngv deix dien oc, ninh gorngv daux gaux mangc jienv 15 yiemc oc. Daux gaux zungv maiv gaengh setv. Maaih dauh sieqv mbuox heuc Le^mbe^kaa ndaam jienv nie ha'louh cuotv daaih, nie ha'louh oc, nie zoux daaih. Le^mbe^kaa se Mbu'taa^en nyei sieqv, Mbe^tu^en nyei sieqv. Ninh Le^mbe^kaa nyei gux heuc Mingkaa. Mingkaa zoux Naa^ho nyei auv. Naa^ho zoux Apc^laa^ham nyei hnangv nor youz. O, naaiv benx muoz-doic gengh ni. Nzunc mingh lorz naaic, mbuo jangx duqv naaiv nor, yiem Tin Deic Douh haaix nyungc 11 fai 29 fai? Ninh gorngv taux deix muoz-doic saauv deix douz zong wuov, ninh wuov dauh longc wuov dauh, wuov dauh longc wuov dauh. Ninh i muoz aengx longc, i muoz aengx longc muoz-doic la'haaix zietc. Dangh gorngv camv nyei zeiz nyei lorqc, yiem naaiv Tin Deic Douh 11, 29 mbuo mangc. Ih zanc naaiv ninh gorngv deix, liuz naaiv nzunc ninh gorngv mangc jienv 16 mingh oc, ninh gorngv naaiv dauh sieqv ziangh duqv nzueic haic. O, hnangv jangx gorngv ziangh duqv nzueic haic nor, hnangv jangx benx deix zuangv deix Aa^saa^laa fai orqc, nza'baav naaiv Naa^o Aa^saa^laa nyei gorx fai mbuo hiuv orqc. Ziangh duqv nzueic haic, maiv gaengh nziaauc jiex dorn. O, mangc gaax naaiv, nzunc baav ninh nyei daux gaux waac naaic dungv, zuqc gorngv zuqc nzueic nyei yaac mv gaengh nziaauc jiex dorn mbuo hiuv orqc. Ninh weic zuqc ninh daux gaux mv gaengh setv, ninh dauh sieqv daaih cingx gorngv waac orqc. Ninh gorngv, mbuo mangc jienv mingh ninh gorngv ninh njiec taux wuom-zingv, wuom-zingv, zaangh wuom, buangv ha'louh aengx baaux daaih. Ninh mingh mingh daaih daaih nor, mv nzunc aqv, wuov dauh bou yiem wuov nyei buatc nyei. Ninh buatc nor dauh sieqv, dauh sieqv, buatc dauh sieqv naaiv ninh a'leiz longx nyei oc, mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo zanc hlo deix oix nziaauc dorn. O, mbuo loz-hnoi daaih nziaauc guenx nyei, maa yaac nziaauc nyei, gux yaac daaih nziaauc. Ih zanc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac haih fungc zoux, haaix dauh zoux nyei. Mv zeiz gorngv kungx nziaauc maaih deix duqv maaih jienv sin. Meih mangc dauh sieqv naaiv ninh mv zeiz nzueic, ninh mv zeiz ziangh horngh, ninh mv zeiz kungx jienh hnangv, ninh aengx gaengh nziaauc jiex dorn. Daaih mangc gaax orqc, mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv naaic maaih deix mienh naaic yie buatc dongh muangx aqv, tov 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 mv baac ganh mv mbenc ganh nyei hnyouv aqv. Mv benx ganh nyei hnyouv daaih puix duqv zipv wuov dauh aqv. Hnangv naaic. Ninh mbuo mangc wuov dauh sieqv naaiv, ninh mv zeiz kungx nzueic hnangv, nzueic naaic mbuo mv haih orqc. Mbuo cuotv seix daaih nzueic mv nzueic naaic mbuo mv haih, mbuo mv haih tengx mbuo ganh. Mbuo domh mienh mbuo douz zong, maaih deix nzueic naaic nzueic yiem beih mv baac gauh nzueic jiex yiem hnyouv. Ninh mbuo mangc ninh zoux nyei jauv ninh aengx jienh, ninh jienh ninh aengx zoux nyei jauv naaic buatc ninh zoux naaic, hiuv duqv gorngv ninh aengx goux jienv ninh ganh aqv. Domh mienh heuc ninh goux ninh ganh lorqc, domh mienh mv bun lorqc, mv baac ninh aengx goux jienv ninh ganh, ninh mv bingx jienv mingh nzaangc dorn aqv. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv longc jienv haic oc. Dongh wuov, yie buatc ninh jiez gorn daux gaux ziangh hoc ninh mv zeiz gorngv, O Ziouv aac, yie mv hiuv duqv lorz haaix nyungc mienh, yie mv hiuv duqv naaiv buangh. Dangh yie buangh haaix dauh caux gorngv waac, yie buatc ninh gorngv duqv cing nyei, ninh gorngv mbuox Ziouv, ninh gorngv yietc nyungc, ninh gorngv se gorngv yie mingh tengx haaix dauh sieqv tov wuom hopv liuz, wuov dauh sieqv gorngv bun wuom yie hopv nyei, liuz mv daan bun wuom yie, aengx gorngv yie aengx liemh meih nyei dorh torh bun hopv nor, ninh ziouc bungx gorngv wuov dauh se Tin-Hungh mbenc daaih bun ninh aqv. Ninh gorngv liuz, ninh gorngv jienv mingh, buatc ninh gaengh setv liuz, wuov dauh sieqv ziouc daaih nyei aqv. Weic zuqc haaix jaax ninh, mbuo mienh naaic daux gaux fai mbuo tov hnyouv naaic mbuo zuqc maaih mbaeqc nyei. La'guaih gorngv jienv mingh zungv hiuv duqv gorngv mbuo mingh haaix nyei, hnangv meih niouv cie naaic maaih diuc gorngv mingh haaix nyei aqv. Mbuo gorngv duqv cing nyei nor, Tin-Hungh yaac bun duqv mengh nyei. Mangc gaax naaiv ninh gorngv gaengh setv dauh sieqv daaih. Liuz naaiv daaih benx haaix jangx benx nyungc dongh wuov, Tin-Hungh aengx jaa bun ninh aengx gauh camv dongh ninh tov aqv. Liuz bun dauh sieqv ziangh duqv nzueic nyei. Liuz yaac ndau wuov benx za'gengh sieqv dorn yaang mv nziaauc jiex dorn. Se gorngv, o, naaiv la'guaih mingh lorz dauh auv-guaav fai la'guaih mingh lorz dauh auv-leih fai la'guaih lorz dauh ndau wuov maaih bui biaa dauh gu'nguaaic fu'jueiv daaih bun zoux nyei ziouv nyei mbuangz. Ziouv mbenc dauh sieqv daaih ziangh duqv nzueic, yaac za'gengh zien benx junh sieqv dorn aqv, weic zuqc ninh jienv nziaauc jiex dorn. Naaiv se jienv haic nyei, weic zuqc Ziouv oix ginv cing-nzengc nyei m'sieqv dorn daaih weic tengx ninh mbuo linh ninh mbuo nyei douz zong mingh wuov douc. Mv zeiz naaic se gorngv la'guaih nzaaux la'guaih dorh haaix nyungc sieqv daaih yaac mv hiuv nor. Nqa'haav hingv naaiv Apc^laa^ham nyei zeiv-fun naaic, ninh haaix jangx benx ndau wuov bun mienh maaih waac gorngv aqv. Mv baac Le^mbe^kaa benx dauh ndau wuov mv daan nzueic hnangv, ninh yaac za'gengh ziangh horngh nyei, ninh mv kuaaiv nziaauc, ninh mv nziaauc jiex dorn. Naaiv benx yietc nyungc mbuo sieqv dorn nyei ningv fai sieqv dorn yaang nyei mengh naaic, dongh norm dorngx naaiv longc jienv nyei. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc goux mbuo ganh, oix zuqc diqv mbuo ganh, weic zuqc mbuo gorngv mbuo zoux sieqv naaic, za'gengh zuqc zoux sieqv nyei. Mv zeiz gorngv mengh gorngv sieqv hnangv, mv baac mbuo duqv nziaauc mbu'ziex dauh mi'aqv fai, fai haaix dauh jiex jauv taux hlen yaac la'guaih duqv hluo nyei naaic, mbuo mv dungx hnangv naaic zoux mbuo ganh oc. Dangh mienh mangc mbuo zanc, nqa'haav hingv mbuo longc haaix dauh mv baac ninh dorh mbuo mingh kuanv aqv, ninh mv yaauc aqv. Hnangv naaic nor mbuo goux jienv, goux jienv mbuo ganh weic nqa'haav hingv mbuo nyei m'jangc dorn, yaac weic nqa'haav hingv mbuo nyei fu'jueiv, mv zuqc bun mienh gorngv mbuo mv deix mengh dauh waaic aqv. Mbuo zoux sieqv naaic mbuo zoux haaix nyungc naaic, nqa'haav hingv mbuo yietv dorng jaa fai mbuo yietv maaih fu'jueiv naaic, dongh mbuo mv baan mienh fai juangc laangz mienh naaic, mbuo hiuv duqv mbuo mengh dauh nyei oc. Dangh ninh mbuo yietv zunh naaic, ninh zunh ninh haaix bung ndau naaic yiem mbuo zoux nyei. Jienv nyei oc, mienh muoz-doic. Naaiv mbuo se gorngv mbuo benx baamh zinh mienh, gaengh maaih jaa mienh, mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo se jaaix haic oc. Sieqv dorn naaic za'gengh sieqv dorn hnangv naaic, goux longx mbuo ganh. Mv gunv ziex nzunc maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo caqv-bouc fai haih zoux bun mbuo haaix jangx haih zoux dorngc sic nor, mv baac mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ih zanc se zeiz ninh ziangh hoc fai mv zeiz. Se gorngv mv zeiz, mbuo hiuv duqv dingc gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, zuqc bioux jienv mbuo ganh, fiqv jienv mbuo ganh oc. Dongh meih gorngv naaic zeiz nyei, maaih deix mbuo ganh aengx tengx mbuo ganh, fiqv jienv mbuo ganh, siou jienv mbuo ganh. Mv gunv mbuo ndongc haaix dorng jaa, mbuo yaac zuqc haih zaangv duqv mbuo ganh. Ninh mbuo domh mienh yaac zuqc orn hnyouv mbuo, mv dungx aapv mbuo mingh dorng jaa. Domh mienh aac, mienh muoz-doic, maaih deix mbuo zuqc longc loz-hnoi nyei leiz kungx aapv mbuo jienv dorng jaa naaiv. 10 lengh hnyangx naaiv aapv mingh dorng jaa, liouh biauv gox daaih benx sieqv gox gaeng, dangh mengh dauh zanc, yie yaac zoux sieqv gox, meih yaac zoux sieqv gox. Dangh mbuo mv gunv mienh gorngv nyei waac, mbuo zuqc gunv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv, meih oix mienh ceng meih fai meih oix yie ceng meih? Se gorngv meih oix mienh ceng meih, meih oix mienh bun meih duqv zipv njang-laangc nor, meih mv puix zoux nyei bou. Naaiv yiem Gaa^laa^tie da'yietv da'ziepc oc. Mbuo mangc ninh, mbuo Ziouv naaic oix bun mbuo zoux horpc ninh hnangv, mv dungx mangc deic-bung mienh nyei. Mbuo zoux horpc Ziouv nor, mbuo gauh longx. Ninh mbuo mangc naaiv nor, mangc yietc diuc nyei buatc longx nyei nor, ninh hnangv jangx dongh muangx gorngv mbuo taux, mbuo mingh caux mbuo nzaaux leiz dorn naaic, mienh mv hiuv lorqc, mbuo bingx jienv lorqc, mv baac dauh dorn hiuv. Da'bueix liuz mbuo lungh muonz bingx jienv bueix lorqc. Hnangv Yesu gorngv dauh Saa^maa^lie jiex muangx wuov oc, yie mv maaih nqox niaa, meih hnangv gorngv yie mv maaih nqox. Ninh gorngv, meih mv zeiz gorngv maaih nqox naaiv, meih duqv maaih biaa dauh, ih zanc meih caux jienv dauh dungv zeiz meih nqox. Weic zuqc ninh bueix liuz naaic, Tin-Hungh mangc naaic benx mbuo nyei nqox nyei, benx mbuo cai-doix nyei. Meih bueix liuz haaix dauh, meih nyei sin nitv haaix dauh liuz, ninh daaih benx meih nyei auv, benx meih nyei nqox nyei. Hnangv naaic oc, Tin-Hungh mangc naaic ninh cing-nzengc haic, ninh mborqv mbuo hnangv naaiv dorngx oc. Ninh aengx maaih nyungc, ninh nyei daux gaux waac naaic lingh haic, yaac zien haic, za'gengh gorngv jienv norm ziangh hnangv dongh muangx gorngv nor, bun yie hopv ninh aengx bun nyei lorh torh, weic zuqc hnangv nor ninh dongh hiuv duqv haaix dauh nyei camv gorngv deix sieqv naaiv. Meih mangc yiem 11 naaiv oc, yiem 11 yiemc naaic, norm ziangh hoc naaic mienh waac naaic ninh gorngv, doix jienv norm ziangh hoc naaic maaih sieqv dorn cuotv daaih naaiv mv baac Mbuo mangc maaih Janx-Zei nyei Ging-Sou, mangc Janx-Zei Ging-Sou, maaih Janx-Taiv nyei Ging-Sou, mangc Janx-Taiv nyei Ging-Sou. Ninh mv zeiz dauh m'sieqv dorn naaiv, norm ziangh hoc naaic m'sieqv dorn lungh lomc nyei yiem deix dorngx naaic daaih zaangh wuom aac. O, naaiv camv gorn naaiv duqv haaix dauh mbuo yaac mv hiuv, zueiz jienv nzauh lo nzunc naaiv mbuo nyiemv maaih nangh daic, duqv mbuo ginv daaih mv zeiz nzunc ninh, ninh daux gaux aqv. Se gorngv duqv dauh nor bun ninh, bun ninh hnangv nor zoux hnangv nor zoux hnangv nor zoux hnangv dongh muangx gorngv nor, bun ninh zoux daaih ei jienv naaic, ninh se hiuv duqv gorngv duqv haaix dauh, dauh mv zeiz, dauh nuqv dauh mv zeiz, nuqv dauh nzueic, dauh nzueic, hiuv duqv haaix dauh nyei. Naaiv m'sieqv dorn camv haic nyei. Mv baac Tin-Hungh dorh ninh, ninh zoux bun ninh hnangv jaax Tin-Hungh dorh jienv bun ninh baeng zaaix mingh lorz Le^mbe^kaa, mv lorz ganh dauh, mv zeiz gorngv da'yietv dauh mv zeiz, da'nyeic dauh mv zeiz, da'faam dauh cingx daaih zeiz nyei, mv, Tin-Hungh ninh hnangv nor zoux aqv. Tin-Hungh naaic ninh baeng zaaix nyei dorh jienv ninh mingh caux wuov dauh sieqv gorngv mi'aqv hnangv naaic nor. Bun cing gorngv Tin-Hungh hiuv duqv Apc^laa^ham nyei hmuangv doic, hiuv duqv ninh nyei biauv, hiuv duqv ninh dorngx, Tin-Hungh yaac hiuv duqv ninh nyei loz-deic-bung, ninh nyei muoz-doic cien-ceqv nyei dorngx. Se Tin-Hungh hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh nyei maengc nyei aqv. Weic naaiv Tin-Hungh mbenc ni, Tin-Hungh mbenc daaih nyei mienh aah, mbuo mv zuqc daaih nor zueiz jienv naaiv hnangv haaix nyungc ni, haaix dauh ni. Taux ziouc Tin-Hungh baeng zaaix nyei dorh jienv yangh ken jienv wuov dauh bou, bun ninh baeng zaaix mingh lorz wuov dauh sieqv. Caux dauh sieqv gorngv, dauh sieqv za'gengh dau daaih ei doic jienv ninh mbuox Tin-Hungh wuov deix. Ninh mv duqv mbuox dauh sieqv ndaangc, ninh mv duqv gorngv mingh souv jienv lungh hlen gauh mbuox deix sieqv, O, da'faanh dangh yie hnangv nor, da'faanh haaix dauh caux yie fai nor, caux yie gorngv joux waac naaiv zeiz. Le^mbe^kaa mv hiuv duqv ninh hnangv naaic daux gaux, mv baac Le^mbe^kaa zoux deix yietc zungv naaic doix nzengc jienv ninh daux gaux nyei waac aqv. Hnangv naaic ninh, mbuo daux gaux naaic mbuo ziex nyungc sic yietv doix daaih fai yietv mangc daaih nor mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, O, naaiv za'gengh zien Tin-Hungh mbenc daaih aqv. Ninh ziouc mv gamh nziex nyei, mv samh soqv aqv. Za'gengh dingc hnyouv mi'aqv. Naaiv buatc ninh za'gengh muangx duqv haiz, muangx duqv haiz Tin-Hungh nyei za'eix, ninh hiuv duqv cing gorn, ninh mv zuqc daux waac samh soqv nyei, za'gengh nyei wuov souv jienv mangc aqv oc. Ninh mbuo mangc naaiv, Le^mbe^kaa maaih nziex maaih dorc mbuo yaac mv hiuv naaiv, muoz-doic camv nyei, yietc biauv mienh naaic sieqv camv nyei. Ninh hnangv daux gaux liuz ninh hnangv mbuo gorngv naaic, ninh hiuv duqv ninh zuqc gorngv haaix dauh fai mingh haaix, haaix dauh ninh mv hiuv. Ninh maaih nyungc mbuo mangc naaic, Tin-Hungh ganh dorh naaiv Le^mbe^kaa daaih caux ninh gorngv waac aqv. Naaiv ninh daux gaux naaic, ninh mv daux gaux cuotv hlo oc. Ninh longc hnyouv daux gaux, ninh yiem hnyouv daux gaux. Ninh wuov dauh dungx hiuv duqv ninh daux gaux aqv. Hnangv meih gorngv dongh muangx, wuov dauh sieqv Le^mbe^kaa dungx hiuv duqv wuov dauh zueiz jienv daux gaux fai wuov dauh yiem jienv mangc jienv, mv baac ninh zingh mangc, mv baac ninh hnyouv daux gaux aqv. Ninh nzuonx wuov dauh daaih caux ninh gorngv waac, ninh duqv daux gaux ganh ziangx wuov dauh weic zuqc ninh cuotv ninh nzuih aqv. Se gorngv cuotv nzuih nor, dauh duqv gorngv, Ov, naaic dauh ong naaic mv nzang, mv baac ninh gorngv waac mbuox fai nor. Ninh nyei wuov hnyouv hnamv, nyei wuov daux gaux, nyei wuov hnyouv hnamv hnangv nyei, nyei hnyouv cuotv hnangv. Wuov dauh se laaic duqv ninh wuov caux ninh gorngv waac daaih, se naaic daaih wuov naaic nyauv zuqc ninh mingh nyei aqv. Se naaic gorngv, se naaic dapv zuqc ninh daux gaux waac mingh nyei aqv. Se gorngv ninh gorngv cuotv, yie hnamv daaih ganh dauh sieqv qiux jienv daaih ndaangc nyei aqv. Ov, dauh ong ninh daaih lorz mbuangz nyei. Yie benx duqv daic mangc gaax ninh lorz torv. Mv baac ninh yiem hnyouv hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic ninh mangc, ninh muangx duqv haiz nyei, ninh haih mbenc ninh za'eix nyei aqv. Hnangv naaic nor, aengx gorngv haaix daux gaux nyei jauv naaic yie mbuo oc. Mienh muoz-doic daux gaux se mv zuqc haaix dingc, gorngv za'gengh zuqc njipv jienv m'zing daux gaux. Nyungc baav sic meih oix zuqc mangc jienv nongx jienv m'zing, mv baac meih hnyouv gorngv jienv mingh hnangv nor. Liuz caux jienv mbuo zunc hieh guaiv ga'naaiv fai deix zungv ga'naaiv naaic, meih oix zuqc mangc jienv ninh mbuo m'zing naaic ding jienv nuqv jienv zungv bungx guangc nyei. Ih zanc naaiv yie mangc daaih, yiem hnyouv hnamv jienv mingh, mbuo ninh m'zing ninh samx jienv nyei aqv. Gorngv Ziouv dorh ninh zaux-mbiec liuz aqv, aav dangh za'gengh buatc nqaengc gorngv ninh dauh sieqv nzueic baeng zaqc nyei daaih, ninh yietc tiux jienv mingh lorz dauh sieqv oc. Ninh ziouc caux dauh sieqv gorngv liuz, dauh sieqv zoux nyei sic naaic doix daaih jangx ninh hnyouv hnamv daux gaux mbuox Tin-Hungh wuov. Naaiv Tin-Hungh zoux nyei sic za'gengh mbuoqc horngh haic orqc. Tin-Hungh hnamv zaic nyei aqv. Longx nyei orqc. Liuz, m'jangc mbuo gorngv wuov mbuo daux gaux, maaih deix yie nie jienv cie, mbuo nie jienv cie, cie ndortc orqc, mbuo daaih zuqc mangc jienv jauv mingh nyei, mbuo daaih daux gaux jienv mingh ni. Liuz, maaih deix mbuo daaih yangh jienv jauv mingh, mbuo daaih zuqc nongx jienv m'zing nyei, za'naaiv mbuo caaiv zuqc la'bieiv la'piatv ndorpc ni. Mbuo daaih zuqc nongx jienv m'zing nyei, mbuo daux gaux caux Ziouv jiu tong. Liuz maaih nyungc yie buatc ninh longx nyei nyungc zeiv naaic, ninh yiem ninh daux gaux nyei jauv zoux ninh nyei nyungc naaic, yie buatc longx yietc diuc naaic ninh gorngv zaqc nyei hnangv mbuo gorngv nor. Maaih deix mbuo daux gaux lorz auv lorz nqox naaic, gorngv, O, tov Ziouv, yie qiemx zuqc dorng jaa lorz. Mv baac mbuo zuqc gorngv deix mbuo oix hnangv nor fai nyei. Mbuo mv dungx gorngv longx nyei hnangv lorqc. Yie oix hnyouv longx, hnamv nyei maa, hnamv nyei die, hnamv nyei muoz-doic, nyei maa yaac gox aqv. Dangh mbuo lorz daaih, dangh ninh mbuo yaac mv oix goux mbuo domh mienh ni, caux mbuo maaih fih nzaeng, dangh maaih da'hauv ni. Nyuonh caux mbuo, dangh mbuo maaih ga'naaiv hngongx nyei mbuo hmuangv doic fai maaih dauh baav ninh mv nangc ndongc haaix, dangh taux da'nyeic nzorng mangc mv jiex mueic, maaih deix nyaiv fai zuqc lorz dauh naaic ninh za'gengh horpc mbuo hmuangv doic nyei. Ninh za'gengh gorngv ziangx nyei, ninh gorngv jienv yietc nyeic nyei aqv. Ninh duqv saamv jienv dorng ninh yietc nyeic. Ninh Tin-Hungh daaih bun dauh sieqv daaih caux ninh ganh jiu tong hnangv oc. Ninh jangx zuqc za'naaic yie gorngv, yie loc gorngv jatv yie ganh dongh muangx yie daux gaux nyei ziangh hoc naaic, lorz nqox nyei ziangh hoc naaic, yie mv duqv meih haaix norm buatc yie ganh naaic. Yie gorngv haaix nyungc mbuo yaac gorngv yaac. Doqc sou nyei jauv mbuo yaac gorngv, gorngv zaqc nyei yie mv nyaiv oc. Doqc sou, yie mv oix ninh butv zorqv butv zieqv, mv baac oix ninh caux yie naaic 50 50. Weic zuqc yie zoux ndie-sai mueic, yie lorz yie ganh nyanc, yie ganh yiem nyanc duqv nyei, mv baac mv dungx bun dauh dauh kungx yie uix hnangv wuov. Hnangv naaic kouv haic yie nyei. Mbuo se dorn naaic mv nangc oix naaiv lorqc. Gorngv zaqc nyei maah, se gorngv mbuo dauh dauh naaic zingx nyei nor, hnyouv zingx nor mbuo mv oix naaiv orqc. Gorngv mbuo longc dauh uix nqox naaic, dauh fongc zoux, mbuo longc nzengc mbuo bangc nqox naaiv orqc. Yie naaic yie oix 50 50. Yie yaac zoux, ninh yaac zoux, liuz lomh nzoih yiem duqv jiex nyanc duqv jiex. Nyungc fu'jueiv lomh nzoih dorh oix maaih biei dauh fu'jueiv, i dauh sieqv i dauh dorn. Oix ninh hnamv nyei maa, weic zuqc nyei maa auv-guaav, nyei maa yaac maiv nqox. Oix ninh caux duqv nyei maa njiec, caux duqv nyei nauz njiec, yie maaih dauh nauz hnangv. Gorngv jienv mingh gorngv deix zungv nyei. Naaiv gorngv ninh kuh jatv haic, mv jangx gorngv tov Ziouv hnyangx-jeiv aqv. Kuv mienh zanc za'naaic zuqc longc nqox gox aqv. Hnyouv longx aqv, ninh hnyouv longx gorngv se, mv baac gorngv, mv nzunc naaiv mbuo buatc naaiv, naaiv gorngv mbuox mbuo nor, yie mbuox jiex mbuo nyei, tungh yiem hnyouv mbuox yie gorngv naaic meih nqox wuov naaic, mbuo buatc daauh nzunc wuov oix mingh nyanc hnaangx wuov, mbuo lomh nzoih bouh jienv la'haaix mingh juangc jienv nyanc nyei wuov. Sienx Yesu mienh aah, mbuo lomh nzoih dorh jienv hnaangx, meih dorh deix, dorh deix mingh wuov nyanc wuov, maaih norm wuic la'haaix wuov. Ninh, yie zueiz jienv ninh, ninh mbuox gorngv naaic meih nqox naaic, yie dungv haiz hnyouv hnamv, haiz hnyouv, mbuo haiz Ziouv gorngv naaic, mbuo duqv cuotv wuom-mueic gorngv, Ziouv aac, ndongc naaic gox naaic yie naaiv fou longc zoux nqox aac naaic. Nyiemv aqv lorqc, nzunc mueic nyiemv aqv, nyiemv ngongh ngongh ngaangc nyei, mv baac ninh cuotv aqv, ninh liouc aqv. Naaic fou longc zoux nqox aac. Mv baac zanc longc jienv naaic, ninh hnamv mbuo, mbuo hnamv ninh. Ninh gorngv jatv yie, ninh gorngv, meih naaic korqv nanv jienv nyei buoz, haaix zanc korqv nanv nyei buoz hnangv naaic, yie maaih ziangh hoc zoux hnyouv gong aqv. Ninh gorngv janv oc, naaiv mbuo deix mbuo nyei jauv lorqc, mbuo nyaiv dangh mbuo mienh muoz-doic nyaiv haic. Mbuo wuov nyaiv naaic, nyaiv duqv maaih lamh longc. Mbuo gorngv zaqc naaic maaih lamh longc naaic, tengx duqv mienh naaic, mbuo aengx laanh tengx. Mbuo gorngv naaic, mbuo mv zeiz gorngv benx gorngv nyei jauv daaih gorngv naaic, tengx duqv zuqc nyei, weic zuqc gengh zien naaic ninh maaih muonc nyei jauv camv nyei, se gorngv mbuo gorngv duqv nor, za'gengh maaih camv nyungc nyei, mv baac naaiv ninh mienh camv nyei dorngx ninh mv nangc benx gorngv nor, maaih camv nyungc mbuo zuqc gorngv. Za'gengh zeiz nyei lorqc, mbuo zuqc gorngv cing hnangv dauh janx nor. Mv zeiz hnangv, zeiz gorngv hnangv mbuo gorngv, o, hitv deix meih nzuonx maengx meih maaiz deix biouv bun yie oc nor, dangh mingh taux nyei, mingh taux maaih biouv nyei dorngx nor, maaih deix gorngv, nyaiv, jangx naaic ga'naaiv a'nongc hungh biouv, a'longc ndongc haaix camv oc, a'longc yaauc nyungc fai zong baan fai zaanc nyei fai, meih za'gengh maaih deix dorngx naaic muonc nyei nyei, mbuo zuqc hnamv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh aah, mbuo daux gaux tov mbuangz fai tov laangh fai mbuo daux gaux tov mbuo ganh nyei m'jangc dorn, m'sieqv dorn, liemh mbuo ganh nqa'haav hingv mbuo maaih nyei fu'jueiv naaic, mbuo daux gaux naaic mbuo zuqc gorngv cing nyei, yie maaih mv nyungc, yie longc mv nyungc, yie hnangv nor, yie hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo gorngv ziangx mv baac gorngv, Ziouv, mv baac se gorngv meih buatc haaix nyungc gauh puix yie, meih mbenc wuov nyungc oc, mv dungx ei nyei hnyouv. Weic zuqc ei mbuo ganh nyei hnyouv naaic nziex ninh mv puix mbuo yaac maaih nyei nyuav. Liuz aeqv, aengx tov Ziouv yaac mbenc yie ganh fih hnangv nyei, weic zuqc yie oix zuqc benx haaix nyungc maa, yie zuqc zoux haaix nyungc auv, yie zuqc zoux haaix nyungc mbuangz, yie zuqc nqa'haav hingv yie zuqc benx haaix nyungc maa-buoc, zuqc benx haaix nyungc maa-diev naaic, mbuo yaac zuqc weic mbuo ganh daux gaux yaac mbenc mbuo ganh nyei oc. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo mangc jienv mienh, o, mv dauh naaiv zueiz pien, zuqc zorc bun ninh zaqc deix, zuqc zoux bun ninh nzueic deix naaic, mbuo ganh zungv zueiz gauh dongh pien mbaiv huaav, zungv hiuv duqv mbuo ganh nyei aqv. Hnangv naaic, liemh mienh mbuo yaac gorngv ziangx yietv nyeic nyei liuz Ziouv ganh mangc aqv. Ziouv ganh tengx mbuo paaiv wuov deix. Liuz mbuo ganh mbuo yaac ganh zuqc mbenc mbuo ganh. Naaiv ninh tov liuz gorngv bun dauh sieqv hnangv nor gorngv, mv baac ninh ganh nyei buonc ninh oix zuqc mingh caux wuov dauh gorngv ni. Ninh oix zuqc gan haaix dauh, dauh sieqv tov wuom hopv naaic, ninh nyei buonc ninh oix zuqc zoux nor maah. Liuz aengx muangx gaax wuov dauh sieqv hnangv haaix nor dau nyei waac. Mbuo nyei buonc mbuo yaac zuqc zoux, liuz ninh nyei buonc ninh yaac zuqc zoux, Tin-Hungh nyei buonc Tin-Hungh ganh zoux. Tin-Hungh haih liuc leiz ninh ganh nzuonx mienh buonc nyei hnangv naaic. Mbuo lorz naaic se gorngv, o, da'faanh sienx Ziouv mienh duqv mv zeiz oc. Mv zeiz gorngv sienx Ziouv mienh ziouc duqv oc. Aav dangh daaih taux daaih mbuo maaih ziex nyungc fin-saeng nyei mbuo hiuv nyei fai? Mv zeiz gorngv sienx Ziouv mienh ziouc longx nzengc aqv. Sienx Ziouv mienh maaih ziex nyungc dongh waac, daaih taux daaih maaih haiz maiv zeiz dongh meih oix wuov yaac maaih nyei. Zuqc nzuih sienx Ziouv yaac maaih, ganh domh mienh sienx Ziouv yaac maaih. Da'baav la'guaih gorngv sienx norm ziex nyungc sienx nyei oc. Hnangv naaic maaih zuqc hiuv gorngv ninh sienx Ziouv se hnangv deix sienx, ninh hnamv Tin-Hungh se hnangv haaix nor hnamv, ninh eix leiz se benx haaix nyungc mienh, ninh benx nyei haaix dauh mienh butv ciou ciouv haaix daaih bun bun wuov fai ngauh ngauh fai njiec njiec wuov nyungc mienh fai maaih duqv gorngv waac henv nyei mienh fai, fai maaih duqv ndau waac yiem biauv zoux gong-bou muonc wuov nyungc auv fai, fai yaac duqv ndau waac cuotv daaih nyei mingh zoux gong henv nyei nyungc sieqv dorn fai naaic maah. Gorngv taux naaiv yie jangx taux ndau waac maaih i hmuangv janx ninh benx zuqc zoux mienh laaix, yie haiz ninh gorngv ninh zingh ginx waac yaac yaauc yie daaih kang dien. Ninh gorngv taux ninh ganh lorz auv ziangh hoc ninh qaqv daux gaux, Ziouv aah, yie longc dauh auv daaih zoux sic daaih naaic gengh hnangv m'sieqv dorn nor, mauv nyei mingh haaix ndau yaac suonc nyei njiec, mv njiec gorngv hnyouv yaac hnangv nqorngv ndoqv nqorngv bun meih wuov nyungc auv. Mv baac nqa'haav ninh longc daaih nyei auv naaic mv zeiz nyungc auv hnangv. Ninh naaic cuotv mingh zunh doz, ninh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh mv nangc duqv yiem biauv nor. Ninh lauh lauh mbenc ziangx ga'naaiv mbuox ninh sieqv dorn gorngv, ninh mienh loh naaiv gorngv, Mienh niaa, mbenc ziangx mienh niaa, gorngv waac ciouv nyei nyei. Liuz naaiv ninh mingh hitv deix ninh jangx taux ninh auv nor, ninh heuc nzuonx daaih taux ninh auv gorngv waac aqv. Ninh auv yietv zipv, ninh auv yietv gorngv waac, zoux hnyouv mangc haaix nyungc? Mv zeiz gorngv gorngv waac longx nyei bun ninh nyei. Ninh mingh jangx taux, caux ninh gorngv jiex waac, mv zeiz gorngv waac haiz ciou-ciouv nyei. Liuz aav dangh liuz ninh za'naaic daux gaux liuz nqa'haav Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gorngv, se gorngv yie bun dongh meih oix longc wuov nyungc auv nor, meih mv haih mingh haaix oc. Auv naaic aav dangh ninh butv baengc daaih ninh gorngv, O, meih oix, yie nqorngv mun gorx, yie hnyouv mv benx yiem, yie hnyouv mun, meih mv duqv gaengh mingh aqv oc. Aav dangh naaiv yietv heuc nzuonx daaih naaiv, O, meih haaix zanc nzuonx biauv leh? Yie kouv gorx, fu'jueiv yaac nyauv gorx, yie gengh maiv qaqv, meih zuqc gaanv deix nzuonx. Liuz ninh gorngv, zinh ndaangc ninh gorngv, O, Ziouv, yie oix longc dauh auv hnangv lomh nor, hnangv lomh miu nor, mv baac meih bun yie daaih naaic hnangv nda'maauh nyeiz nor. Mv baac nqa'haav ninh gorngv, O, Ziouv, meih bun yie naaic longx jiex weic zuqc se gorngv nyei auv hnangv nor henv, aav dangh yie yietv cuotv naaiv mingh zoux gong naaic, nyei fu'jueiv yiem biauv butv baengc fai ndorpc cie fai zoux hnyouv naaic, dongh wuov nyungc auv naaic ninh haih goux nyei fu'jueiv aqv. Ninh duqv nyungc auv daaih yiem biauv tengx ninh liuc leiz jaa-dingh jaa-ndiev nzengc, ninh mv zuqc nzauh aqv. Liuz aeqv, ninh gorngv nyei auv naaic gorngv waac beqv haic. Ninh gorngv ninh mingh haaix dauh nzuonx daaih ninh zorqv ninh nyei mbuoqc wuov tor jienv daaih taux daaih, la'guaih tor daaih lorngx jienv wuov gaengh gaengh. Ninh auv nzengc mv bun ninh faaux. Ninh auv gorngv, Meih duqv gaengh mingh, meih daaih naaiv mangc naaiv ndaangc. Aav, yie mingh zoux gong liuz naaiv kouv nzuonx daaih, meih mv gorngv joux kuv waac bun yie muangx hnangv nor gorngv. Ninh auv, Meih nyei mbuoqc naaiv meih taanx, meih zuqc meih buatc nyei fai yie zorqv kuaaiv ndie lorngx jienv naaiv bun meih taanx daaih an naaiv gu'nguaaic, mv zeiz la'guaih taanx tor jienv ga'ndiev ndau mbuo biauv waaic nzengc aqv. Ninh aqv. Liuz ninh haiz hnyouv mv baengh orn, ninh auv nzengc mv baac naaiv ndongc naaic nyei ciouv naaic, nqa'haav gaengh hnamv naaiv janx Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Meih hiuv nyei fai, meih nyei biauv naaiv, meih nyei auv hnamv meih nyei biauv oix fiqv, oix tengx meih fiqv meih nyei biauv, oix tengx meih fiqv meih nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Ninh se daaih hnangv naaic gorngv, meih mv zeiz gorngv, O, nyungc duqv nyei zoux waaic taanx waaic nzengc, fih hnoi meih lorz zaangc daaih zorc naaiv mv dauh aqv. Ninh nyei waac, O, laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc ninh hiuv duqv gorngv dongh wuov dauh auv naaiv puix ninh jiex weic zuqc ninh mv nangc yiem biauv liuz, ninh auv naaic zuqc henv nyei aqv. Zuqc henv nyei, haih beu fu'jueiv, haih beu hmuangv doic, haih goux jaa-dingh jaa-ndiev liuc leiz duqv sung nyei nyungc wuov. Mbuo daux gaux lorz yaac zeiz nyei, mv baac mbuo zuqc hiuv gorngv Ziouv naaic ninh zorqv dongh wuov puix mbuo wuov dauh bun mbuo nyei aqv. Mv zeiz meih oix nyungc naaic meih zungv hiuv duqv gorngv aav dangh caux meih yiem jienv nqa'haav hiuv buangh nyungc sic nyei aqv. Hnangv naaic yie haiz ninh gorngv taux naaiv, ninh jangx taux hnangv naaic mbuo sienx Ziouv mienh mbuo tov nyei mv baac zuqc ei Ziouv nyei eix yaac jiex. Mbuo jangx zuqc Yesu jangx mbuo daux gaux wuov orqc, ninh gorngv, naaic mbuo setv naaic ninh gorngv, Tov dongh bun nyei za'eix zoux duqv mingh, mv baac bun meih nyei za'eix zoux duqv mingh yiem tin-dorngh baamh gen orqc. Ninh, mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc naaic mbuo hnangv naaiv gorngv, ninh taux mbuo setv mueiz naaic gorngv, Ziouv aac, mv baac mv zeiz nyei za'eix zoux duqv mingh, bun meih za'eix zoux duqv mingh. Weic zuqc tin-dorngh gauh hlang baamh gen, meih nyei za'eix yaac gauh hlang nyei, meih nyei jauv yaac gauh hlang nyei. Hnangv naaic yie tov weic zuqc meih mangc buatc wuov ndaangc nyei mangc mv buatc, mv buatc mienh zinh hnangv. Hnangv naaic longx nyei orqc. Ninh nor longx nyei, laengz zingh dongh norm zinh ginx orqc. Zeiz nyei, mbuo kungx oix tov daaih puix mbuo bun mbuo nor nor, mv baac maaih deix taux daaih mv tengx mbuo, mv ceix mbuo. Ninh zuqc aengx zuqc bun mbuo baaix jienv njiec. Mv baac mbuo cai-doix naaic mv fih hnangv, laanh ceix laanh. Zeiz waac gorngv, hnangv hlieqv nziouc hlieqv laic, laanh nziouc laanh guai, i dauh aac nziouc laanh guai daaih fu-sux Ziouv aac. Hnangv naaic aqv. Nziouc maac jiex ndorm zinh nziouv hmuangx nziouc, nziouc ga'naaiv nzunc baav haaix jangx maiv longh nzengc nor, mv baac se gorngv mbuo laengz bun ninh nziouc, fai mbuo yaac maaih dorngx mbuo yaac nziouc duqv zuqc ninh nor, naaiv gengh tengx duqv zuqc nyei, ninh gengh zorc jienv mbuo mingh nyei longx nyei aqv. Zeiz nyei, meih gorngv dauh fin-saeng nyei zinh ginx naaiv muangx daaih ninh i sie jangc dorn naaic gengh oix gorngv naaiv auv naaic, oix gorngv naaiv auv tongx ninh, ninh mbuo gengh oix naaiv zoux nzengc. Mv baac duqv daaih daaih hnangv yie lengc jeiv nyei naaic, yie lengc jeiv nyei jangx zuqc meih gorngv naaic hnangv jangx nyei nqox nyei daux gaux nyei waac nor, nyei nqox naaic suonc nyei, ninh hnyouv ndaauv nyei. Yie naaic ga'qiex beqv, yie zoux hnyouv mv baac yie naaic zoux hnyouv naaic oix tengx ninh, dengv ninh, dengv ninh, dengv ninh. Hnangv naaic mbuo yietc dauh maaih dauh nyei oc. Yie yaac mv nangc, yie yaac fioux biauv naaic yie yaac mv nangc liouc oc. Ninh gorngv mbuox ninh mv dungx zoux ndau hlopv, mv dungx daaih heh bieqc biauv laaix. Ninh daaih heh bieqc biauv nor jienv wuov, ninh mbung daaih jienv, zoux naaiv ndiangx-normh ndortv, ninh zoux daaih jienv ndiangx-normh bieqc hnangv naaic. Meih gorngv daaih ninh muangx yaac haiz loh, da'baav mbuo gorngv camv yaac mv oix nor, mbuo ganh nzaaux baac daaih mbuo ganh aengx puotv puotv nzengc, siou siou nzengc duqv mi'aqv. Esie mienh mv nangc muangx. Esie jangx dorn nyei waac lorqc, gorngv camv, gorngv waac camv, gaux aqv, mbuo naaic gaux. Ninh mbuo gengh hnangv naaic jangx dorn aqv. Laengz zingh gorngv camv, mv gorngv waac camv, nzunc mbuo gorngv waac liuz mv oix muangx. Gorngv bung gorngv jieqv mienh naaic nzengc camv hnangv nor. Mv zeiz dauh dauh lorqc, mv zeiz gorngv mbuo jangx dorn naaic naaiv se gorngv taux nzengc nzengc camv hnangv nor maah. Se mv baac dauh baav naaic maaih hnyouv suonc nyei lorqc, dauh baav za'gengh buatc mbuo daaih ninh sieqv dorn naaic mbuo ganh mangc liuz, o, mienh nqox naaic gengh se nziex 100 dauh lorz duqv dauh hnangv nor, aqc duqv lorz nyei. Mv baac ganh zouv nyanc ganh zouv, ganh fioux biauv aqv. Zeiz nyei lorqc, mv baac aav dangh ninh auv daaih maaih waac gorngv lorqc, ninh daaih gorngv ninh nqox hnangv naaiv hnangv wuov nyei nyuoqc, mbuo mangc daaih longx nyei, mv baac aav dangh ninh daaih maaih ninh waac gorngv. Mv baac mbuo mienh aah, maiv dauh longx nzengc, mv baac mbuo nyei hnyouv se oix zuqc laengz nyungc zipv gorngv ninh dongh nyungc mienh. Laengz gorngv ninh hnangv nor, ziangh daaih hnangv nor, ninh mbuo daaih mv benx haaix nyungc nyei waac. Mbuo mangc jienv ninh nyei, mangc jienv dongh muangx jauv meih gorngv deix dien nyei oc. Naaiv yie oix meih mangc 17 oc, 17 yiemc oc. 17 yiemc. Apc^laa^ham nyei bou ziouc tiux jienv mingh taux sieqv nyei ga'hlen gorngv, Tov bun deix meih naaic mienh haaix louh nyei wuom yie hopv oc. Ninh hnangv dongh muangx gorngv nor oc, jangx mbuo gorngv ninh za'gengh, ninh daux gaux liuz ninh aengx zoux ninh nyei buonc. Hnangv naaic oc, ninh aengx zoux ninh nyei buonc, ninh mv zeiz gaux mbuox Ziouv tengx hnangv, mv baac hnangv jangx mbuo gorngv daaih nor, ninh aengx mbenc ninh ganh. Hnangv dongh muangx gorngv nor, maa-buoc yaac zuqc mbenc ganh, mv dungx kungx daux gaux weic duqv mbuangz longx hnangv, ganh oix zuqc mbenc ganh nyei hnyouv. Hnangv nor gorngv nor, hnangv Yesu gorngv nor, ih jangx zuqc Yesu waac gorngv, Ziouv waac gorngv taux mbuo mv dungx kungx zorqv mienh la'fapv hnangv wuov. Mbuo ganh nyei duqv maaih jienv ndiangx-jangv hlo ga'daic mangc mv buatc, mv baac qaqv mingh zorqv mienh nyei biomv mienh nyei. Mbuo loz-hnoi naaic tengx mienh biomv m'zing la'fapv bieqc. Fuqv mienh nyei, mbuo nyei duqv mienh daaih biomv duqv biomv naaic, mv duqv dongz saah mbuo nyei naaiv. Mv benx biomv, zuqc lorz ga'naaiv daaih guai. Guai naaiv diuc aqv. Gorngv nqanx ndiangx naaiv, mbuo mienh naaiv daaih gorngv zoux hnyotv naaiv lorqc, hlo jiex wuov nqanx wuov, zorqv jienv cuotv daaih mv benx biomv nyei aqv. Zuqc tor cuotv. Yie buatc ninh longx nyei, buatc ninh zoux nyei jauv naaic, ninh mv zeiz kungx tov Ziouv tengx, mv baac ninh yaac zoux ninh nyei buonc, ninh yaac mbenc ninh hnyouv, ninh yaac oix mingh. Mv zeiz gorngv oix seix Ziouv, mv baac mangc gaax dongh ninh gorngv wuov naaic zeiz nyei fai nyei. Mv daaih sieqv daaih ceix gorngv waac nyei, mv zeiz mingh mangc gaax yie tov gaax wuom gaax ninh bun yie hopv nyei fai mv bun naaiv nyungc wuov. Ninh zoux ninh nyei buonc naaiv nyei, hnangv naaic nyei. Ninh yaac, ninh ganh maaih ziangx ninh ganh nyei mouz deic nyei, ninh mv zeiz gorngv Ziouv aac, da'faanh yietc dauh sieqv nzueic nyei nor duqv nor, mv zeiz nyei. Ninh ganh mv baac zuqc mbenc ziangx waac cing nyei mingh caux wuov dauh gorngv. Liuz nor za'gengh wuov deix jauv naaic, aengx jiex mingh wuov deix dongh wuov Ziouv ganh mbenc wuov bung daaih, haaix jangx borqv jienv ninh nyei hnamv nyei jauv mingh, zoux bun ninh nyei fangx naaic, haaix jangx maaih maengc wuov bung borqv daaih, maaih ninh jiex ziangx, jiex wuov, gorngv gau waac sieqv gau mbietc louc aqv. Jiex ziangx gorn, ninh jiex ziangx gorn liuz, jiex mingh wuov deix naaic Tin-Hungh ganh tengx ninh borqv jienv mingh aqv. Gorngv Tin-Hungh za'gengh nzueic gau nyei, ninh daux gaux nyei waac za'gengh yaauc gau, nyungc-nyungc bei ndau wuov mbenc ziangx nyei jauv nzengc. Mangc mangc ninh zoux nyei jauv za'gengh longx nyei. I bung zoux i bung, mbuo daux gaux naaic hnangv, da'hnangv yie mbuo gorngv nor, mbuo daux gaux tov liuz, mv dungx mingh seix dauh, mv dungx mingh seix dauh, mv baac buatc mienh, buatc haaix dauh, buatc daaih taux mbuo, buatc hnangv deix nor mbuo aengx zoux deix mangc gaax hnangv nor fai. Mv zeiz gorngv seix Ziouv, mv baac mbuo zuqc mv dungx la'kuqv mbuo daux gaux waac. Mv zeiz gorngv buatc wuov dauh sieqv nzueic gorngv za'naaic mingh haaix nyei, mv zeiz oc. Ninh corc mingh mangc gaax dongh wuov dauh fai ninh nzueic nyei, buatc ninh jienh nyei, ninh corc aengx zoux ninh nyei buonc naaic bun mangc gaax wuov dauh aengx zoux cuotv ninh nyei buonc naaic gengh ei jienv mbuo daux gaux wuov fai nyei. Weic zuqc ninh se benx yietc diuc, ninh gorngv taux maaih sienx fim se Apc^laa^ham, ninh zoux bou, ninh buatc sienx fim nyei Apc^laa^ham, ninh mv baac oix maaih nyei, mv baac naaiv ninh mv zeiz gorngv ninh oix seix Ziouv, mv baac ninh oix seix mangc gaax duqv Tin-Hungh dau Apc^laa^ham, Tin-Hungh tengx Apc^laa^ham naaic mangc gaax Tin-Hungh mv baac hnangv naaic bun ninh nyei fai. Ninh mv baac oix mangc nyei, ninh mv baac oix seix nyei. Mv dauh bou naaic ninh oix seix liuz hnangv naaic ninh za'gengh tov liuz ninh aengx hnangv naaic ei jienv ninh nyei waac zoux fih hnangv nyei. Yie mingh tov gaax ninh wuom, gaax ninh bun yie hopv nyei fai. Yie mingh mangc gaax ninh nor naaic nyungc wuov. Mbuo mangc gaax oc, mangc gaax dauh sieqv naaiv dau oc, 18. Ninh gorngv, wuov dauh sieqv gorngv, Domh Gorx aac, gunv hopv maah! Sieqv ziouc hnangv nor bungx ninh haaix louh njiec ninh nyei wuov norm ba'dauh daaih, hnangv nor bouh jienv bun ninh hopv aqv. Mangc gaax dauh sieqv, ninh ziouc gorngv, guangc jienv ndau oc. Ninh hnangv nor dongh muangx ninh ziouc hnangv nor. Yie buatc ninh henv haic niaa, ninh ziouc gorngv bungx njiec ga'ndiev ndau bun dauh ong bouh hopv, ninh bouh njiec, ninh bungx njiec ba'dauh daaih bouh jienv bun dauh ong hopv aqv. O, henv ga'daic lorqc, Le^mbe^kaa. Gengh se yie gorngv dongh muangx mbuo jangx zuqc zinh ndaangc mbuo yiem sux naaic mbuo ndaam wuom naaic orqc, ndaangc naaic mbuo nyei tongv naaic mbuo ndaam naaic nza'baanv naaic, mv baac mbuo ndaam henv naaic ninh henv jienv mingh, mbuo maaih zinh ndaangc henv nyei lorqc. Yie gorngv mbuo meih mv baac daaih ninh bouh ninh ongx mbuo ndaam mbuo nyei deix tongv waac deix wuom, sieqv dorn nyei zanc zoux gong daaih yiem wuov ndeic daaih fih hnangv henv nyei nyeic jui wuov. Hnangv mbuo mienh sieqv dorn, yie gorngv dauh sieqv nziex ninh zoux sic sieqv mv bei, wuov dauh bou zuqc tiux jienv mingh taux dauh sieqv ga'hlen. 17 yiemc Apc^laa^ham nyei bou tiux jienv mingh taux sieqv nyei ga'hlen, ninh ziouc gorngv, yietv tiux, yietc zuqc tiux jienv mingh liuz, ziouc liemh zeih taux, ziouc liemh zeih gorngv nyei waac. Mv gaanv jienv zoux, naaiv jangx dauh sieqv gaanv jienv zaangh jienv wuom aengx faaux, aengx mingh, mingh liuz aengx da'nqaang aengx zaangh aengx tiux jienv mingh nyei waac. Zuqc sic sieqv fai dauh bou yaac zuqc gaanv jienv tiux jienv mingh, mingh taux ziouc gaanv deix gorngv nyei waac. Tov gaanv deix tov hopv. Liuz wuov dauh sieqv ziouc haaix jangx mv zeiz gorngv, O, yie hmuangx haic, dangh zungv dangh fai, hitv deix dangh fai mingh gaanv ganh dauh lorz maah naaic, mv gorngv oc. Dauh sie zuqc bungx ninh nyei haaix louh njiec daaih liuz aengx bouh jienv bun dauh ong hopv aqv. Buatc dauh sie naaiv buatc zeic hlo haic, yie ganh buatc ninh. Hlo haic. Maiv longc, ninh yaac hiuv duqv dorn-ndoqc ni, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv ninh maiv longc dorn-ndoqc naaic zoux banh zeic hlo aqv. Maaih zoux mbuangz-ndoqc naaic, zoux mbuangz-ndoqc naaic. Benx ndau wuov Apc^laa^ham ong nyei mbuangz, benx haaix jangx da'nyeic doic mienh, ninh dongh wuov nzipc sienx fim yaac nzipc jaa-dingh, jaa-ndiev yaac nzipc ndau wuov laengz nyei waac. Hnangv naaic Ziouv zuqc mbenc dangh sieqv dorn daaih za'gengh puix. Mv baac mbuo mangc ih zanc naaic haaix jangx wuonh wuonh suonc suonc nyungc mienh daaih. Meih mangc mv daaih sieqv nyungc. Ih zanc naaic bun ninh nangc zoux nyungc mienh haaix dauh kungx wetv lungh kuotv ni. Wetv liuz ih zanc nor nza'baav ninh dorn-ndoqc daaih blatc hnamv cung nyei nziex, nyei nziex blatc wuov siqv deix fai orqc? Siqv ninh maa yaac siqv die aqv. Siqv gauh lorqc dauh dorn hnangv naaic. Fiouv gauh njangx junh nyei. Fiouv gauh njangx junh nyei. Apc^laa^ham naaic buatc ninh mangc daaih wuonh wuonh suonc nyei nyungc mienh orqc. Ih zanc nor mv baac mangc daaih zuangv deix ninh diex nyei aqv. Se gorngv zuangv ninh mangc daaih jatv jienv, zuangv waac jienv nyei orqc. Buatc zuangv zuqc ninh mangc daaih mv buatc ninh ganh nyei maengc naaic, ninh mv nangc zoux nyungc za'gengh haaix jangx longc nzengc qaqv nyei wuov. Ninh wetv liuz wuom kuotv, maaih mienh daaih piex ninh, maaih mienh daaih hoic ninh, naaiv ninh daaih mv caux mienh nzaeng, ninh aengx biaux, ninh wetv ganh norm dorngx ninh ni. Hitv deix mbuo mangc jienv mingh daaih zuangv gorn ninh die ni, gorngv-baeqc mbuox dauh Ipc Hungh wuov ni. Gorngv ninh auv zoux ninh nyei. Yie mbuo laangz maaih dauh mienh jangx dorn suonc, laangz zaangc mienh hnangv daaih nor pienx ninh, hnangv daaih nor gorngv hoic ninh, maaic zuiz bun ninh, ndaam jienv ninh yaac mv nzaeng, ninh yaac mv gorngv. Mv baac ninh nyei auv naaic mv duqv oc. Da'faanh ninh haiz liuz mv zien nor ninh mv kangv aqv, ninh gengh mingh taux dorngx mingh gorngv, ninh zuqc gorngv yietv gorngv nyeic bun deix muangx nzengc. Liuz nor maaih deix mienh hiuv gorngv, hnangv dauh mienh aqv, ba'laqc suonc jiex ndaangc nyei, ndau wuov bun auv geh jienv jaang nyei, mv baac gengh mv zeiz lorqc. Ninh nyei auv naaic gorngv waac zaqc, gorngv waac henv nyei, liuz ninh gorngv za'gengh gorngv zoux, gengh zoux. Ninh mv bun mienh pienx ninh, ninh yaac mv pienx mienh wuov nyungc mienh. Daaih ninh nqox mv baac ninh nqox mv zeiz. Ninh nqox nyungc mv benx hnyouv lorqc, zuqc binc mienh zoux, zoux liuz hitv deix mienh ganh duqv, mienh ganh naamh dorng, ninh mv zoux nyei, caux mienh zoux hnyouv sic. Baac ninh auv zuqc tengx nyei hnangv daaih, Ziouv mbenc Le^mbe^kaa daaih weic ih zanc nqa'haav hingv ninh mbuo nyei maengc naaic, nziex zuqc maaih dauh tengx beu jienv deix ninh, beu jienv deix ninh jaa-dingh jaa-ndiev, ninh mbuo ziex nyungc ga'naaiv nyei. Se gorngv deix naaiv ih dauh zungv suonc ninh zeix ndau daaih, o, ae, o, ae nor, yie hnamv daaih aqc duqv yiem. Ziouv mbenc nyei mienh naaic, mbuo mv nangc fih hnangv aqv, ninh doix ngaanc deix aqv. Ziouv baac baac hiuv gorngv Le^mbe^kaa puix jiex I^sakc wuov dauh aqv. Meih gorngv naaic zeiz aqv, dongh muangx mbuo muangx daaih nor, I^sakc nor nzienx domh mienh hnamv gorx, siqv deix domh mienh, siqv deix muoz-doic, siqv deix biauv zong. Hnangv naaic dungx bun ninh nyei dorn mingh dangh buangh zuqc mienh nduov ninh mingh yiem wuov wuov. Ninh gorngv, Cing maanc mv dungx bun nyei dorn mingh, meih ganh mingh duqv naaiv nyungc wuov. Weic zuqc nza'baav ninh hiuv duqv ninh nyei dorn hnyouv wuov mau aqv. Liuz nor dangh buatc sieqv nzueic nor, domh mienh heuc, die heuc mv nzuonx nor oc. Yie wuov zoux laangh aqv oc. Zoux laangh aqv. Hiuv duqv ninh dorn benx hnyouv mienh nyei, mv bun ninh. Zeiz nyei dauh sieqv naaiv ninh jienh, ninh jienv sin, ninh aengx jienh, muangx daaih nor ninh yaac aengx guai nyei. Dongh muangx mbuo mangc mienh, mienh guai mienh naaic maaih deix naaic, ninh wuov, ninh cuotv zuangx nyei aqv. Cuotv zuangx nyei, mangc ninh naaic, yie tengx naaiv oc, yie zoux naaiv oc, yie zoux naaiv oc, yie tengx jienv naaiv oc naaic, wuov buatc ninh naaic jienv sin nyei, buatc ninh zoux hnyouv ninh yaac siepv naaic orqc. Liuz nor yie nziex ninh yaac daaih wuov, yietc dauh wuov guai nyei weic zuqc se gorngv ninh suonc nor, ninh zoux hnyouv naaic suo suo wuov, mienh suonc mienh naaic zoux sic aengx suo, yie buatc aqv. Nzengc camv naaic mienh suonc mienh naaic, suo naaiv suo wuov zoux daaih za'gengh zuov naaic, meih zuov naaic, zoux sic donx daaih naaic meih zuov gauh duqv haiz qiex jiez nyei wuov. Mv baac buatc dauh sieqv naaiv ninh jienh nyei, ninh jienv sin aqv. Siepv nyei yaac maanh nyei oc. Mbuo nyei ziangh hoc zungv nzengc loh, ih hnoi mbuo aengx gorngv duqv taux naaiv. Mbuo dingh naaiv aqv. Yie mv baac fiev jienv gorngv mbuo zuqc dingh naaiv weic zuqc mbuo gorngv wuov deix nor ninh ndaauv nyei liuz ninh aengx, ninh za'naaic aengx dau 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 jienv nor mbuo aengx borqv jienv mingh maah, weic zuqc naaiv ninh gorngv daaih mbuo huaang zaang mbuo haiz ndorpc lorqc nyei mingh nor, ninh huaang haic. Dangh mienh muangx deix muangx mv bieqc hnyouv gorngv, gorngv waac siepv gorngv, mbuo ganh gorngv siepv, mbuo dongh hiuv duqv mbuo gorngv siepv. Mbuo ganh huaang daaih gorngv waac mbietc yaac louc, siepv yaac siepv hnangv naaic nor, mbuo ziouc nzunc mbuo daaih maaih aengx borqv jienv mingh mv baac ziouc nzunc mbuo tiuv deix ziangh hoc fai naaiv deix nor. Hnangv nor nor. Aengx tiuv deix ziangh hoc fai? Dieh nzunc naaiv nza'baav mbuo tiuv deix hnoi, tiuv deix ziangh hoc oc. Dieh nzunc naaiv mbuo longc hnangv gorngv วันจันทร์ fai oc, mbuo dieh nzunc mbuo zoux วันจันทร์ oc, 20 wuov, duqv wuov leiz-baaix hnoi liuz, nzunc mbuo mingh wuov leiz-baaix yietv wuov oc hnangv naaic. Jiex zei bung naaiv mbuo tiuv deix duqv wuov 20 wuov, yie mbuo longc norm hnoi. Weic zuqc ninh jiez gorn wuov zoux wuov Christmas oc. Zoux Christmas nyei jauv lo haaix, maaih deix mbuo yaac mv nangc mbienc lo haaix, mbuo ganh yaac maaih gong nor mbuo tiuv deix daaih liuz dieh nzunc aqv, jangx jienv oc, yie mbuo longc 20 wuov oc. Leiz-baaix hnoi liuz leiz-baaix yietv wuov oc. ninh mbuo nyei วันจันทร์ wuov liuz ninh gutv nyei, hnangv gorngv Aa^me^li^gaa waac nor gorngv Monday wuov, maaih naaic cuotv nziouv i hnoi hnangv naaic oc. Ih zanc naaiv mbuo longc leiz-baaix faam, deix hnoi mbuo longc leiz-baaix yietv hnangv naaic oc. Liuz nor mbuo cuotv lengc jeiv nyei hnoi nor maaih weic zuqc norm hlaax se maaih camv nyungc yinh yaac maaih camv nyungc zipv nyei nor, mbuo tiuv diqv dien ziangh hoc oc. Liuz nor ih muonz yie mbuo zungv tiuv dien mi'aqv loh, yie mbuo daaih ga'nziouv dien nzengc nyei daaih. Laengz zingh mbuo yietc zungv dongh wuov maaih deix yie mbuo mv gaengh taux, mv baac mbuo zuov jienv ndaangc aqv. Naaiv za'gengh zoux bun yie mbuo haiz hnyouv kuh yiem nzengc, hiuv duqv gorngv mv zeiz yie mbuo ganh i dauh hnangv nyei, maaih mbuo caux jienv yie mbuo yiem naaiv nyei za'gengh laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv nyei muoz-doic oc. Liuz, dauh ninh gorngv heuc gorngv ndie camv deix naaic, diuh nzunc naaic mbuo daaih naaiv yietc nzunc gorngv ndie naaic, ninh gorngv ninh longc mbuo ganh nyei, mbuo longc mbuo ganh nyei ndie, mbuo nyanc deix ndie daaih hnangv naaiv, mangc mbuo gorngv deix daaih mbuo eix duqv liuz se jienv mbuo zuangx biouv nyanc maaih setv, setv luoqc, setv siqv, setv yangh, setv maeng. Hnangv naaic oc, mbuo nyanc zoux ndie tengx mbuo nyei sin henv. Ih zanc naaiv benx COVID nyei ziangh hoc, benx butv haa nyei ziangh hoc, mbuo gengh oix zuqc nyanc naaiv biouv, nyanc vitamin C, nyanc biouv-yangh la'haaix, biouv-sui la'haaix, zeiz nyei lorqc, daaih zoux mbuo nyei ndie longx nyei. Mv baac gorngv leiz njaaux liuz gengh oix zuqc nyanc tengx ganh aqv. Maaih deix mbuo gorngv ninh nunv zoux naaic mv baac mbuo yie mv baac haiz se gorngv oix ndortv hnyouv lorqc, baac ndortv hnyouv mv baac gorngv mbuo longc jienv ziangh hoc mbenc jienv deix njaaux mv baac ninh nunv zoux aqv. Yangh gorngv guangc ziangh hoc, guangc feix mbuo nyei nzuih, feix mbuo nyei waac, wuov domh mienh gorngv feix waac. Mbuo lomh nzoih, yie mbuo gorngv nyei mienh yie mbuo zuqc zoux, meih mbuo yaac se gorngv haaix dauh zoux haaix dauh duqv nor, mv zeiz gorngv yie zoux meih duqv, meih zoux yie duqv. Gorngv mienh zoux gorngv mienh duqv hnangv naaic nor, meih mbuo nyanc mbuo duqv, yie nyanc yie duqv hnangv naaic, mbuo ganh liuz leiz mbuo ganh nzuih hmien buonc orqc. Mbuo daux gaux, Ziouv dorh mbuo daux gaux waac hnangv naaic nyei, hnangv dauh orqc, hnangv dauh naaiv bou naaiv ninh daux gaux, Ziouv dorh ninh daux gaux waac, ninh mingh lorz ninh zuqc duqv, ninh zuqc buatc ni. Mbuo ganh daaih hnangv dongh yie mbuo daux gaux ziangh hnoi ziangh muonz daux gaux mv dongh buoz mv zeiz oc. Daux gaux liuz mbuo yaac zuqc dongh buoz zoux, zuqc hnyouv zanv deix zoux liuz aengx samx mangc jienv Ziouv za'eix mingh. Hnangv naaic Ziouv zuqc dorh mbuo nyei jauv aqv. Mv zeiz gorngv haaix zanc yie mbuo daux gaux za'gengh daux gaux hnangv mv dongh yaac mv mangc mv samx mv cuotv gau da'nyeic nor, mbuo aqc duqv zoux nyei lorqc. Tin-Hungh yaac mv benx zoux gong aqv, weic zuqc mbuo mv dongz ni, mbuo jiez gorn dongz ndaangc, Tin-Hungh aengx tengx mbuo borqv nyei. Hnangv naaic hnoi yie mbuo njaaux nyei jauv zoux wuom-sui gengh zuqc zoux, mv dungx gorngv mangc ninh gorngv mv oix zoux, nyanc ndiangx-guaa gengh nyanc hopv sung hopv naaiv, nyanc deix naaiv la'haaix naaic gengh zuqc zoux. Ninh wuom-sui ninh mienh gorngv hnangv nor zoux, yie mbuo duqv njaaux duqv camv nzunc, njaaux duqv i nzunc aqv. Mbuo longc i norm biouv, longc i norm apple fai apple fai daaux nor, mbuo longc, mbuo gatv gatv faix nyei lomh mbuo nyei orqc, ninh dapv jienv gingx fai dapv jienv ongx fai dapv jienv nyei norm gorngx, ninh mbuo zorqv longc buo gen biei gen nyei ga'naaiv gaam, mbuo nyanc hnaangx gen wuov hlo naaiv, longc naaiv buo gen biei gen, ninh mbuo zorqv wuom dapv buangv naaic gu'nyuoz ninh bun naaic wuom naaic zuqc mienz naaic biouv mingh, ninh hiuv jienv naaiv wuom, hiuv jienv naaic ninh, naaiv ninh nyei nzuih naaiv, mbuo mv dungx wuov hietv ninh nyei nqaaix liuz mbuo zorqv ndie saa hiuv jienv naaiv hnangv, hiuv jienv ndau liuz yietc hnoi daaih ciouv ciouv i hnoi daaih ciouv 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 dau ninh butv sui nyei aqv. Hnangv naaic orqc. Maaih yie mbuo njaaux duqv camv nzunc nyei lorqc, zoux wuom-sui hopv oc, mienh muoz-doic mv hiuv ninh nor, aengx naaic yie mbuo, yie mbuo aengx maanc aengx fiev njiec orqc. Hnangv naaic, liuz naaiv jangx jienv mbuo njaaux liuz zuqc zoux daux gaux liuz zuqc mingh lorz, gaengh gaengh sa orqc, gaengh sa koi, tov ziouc duqv orqc. Se gorngv daan tov hnangv naaic maah, oix zuqc mingh lorz, oix zuqc ngaengv gaengh, oix zuqc zoux zingh nyei deix, mbuo douc zuqc daaih haih nqoi mingh hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix fuqv norm hlaax orqc, benx aav lamh deix taux janx nyei siang-hnyangx yaac aav lamh deix taux mbuo Yesu nyei cuotv seix zipv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh lengc jeiv nyei ceix fuqv bun mbuo, zoux jienv hnangv haaix zoux Ziouv nyei gong-mienh jiex naaiv jiex wuov zoux gong yaac tov Ziouv ganh beu jienv mbuo nyei jauv orqc, yienc jienv mbuo jauv, beu jienv mbuo nyei maengc. Liuz yaac goux jienv mbuo hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv, yaac bun maaih cong-mengh goux mangc mbuo ganh sin zaangc. Mv zeiz gorngv Ziouv aac, tov meih goux yie, tov meih bun yie wangc siangx hnangv, mbuo yietc nyungc mv zoux mbuo mv haih wangc siangx oc. Ziouv bun ziangx cong-mengh nyei, mv duqv hnangv nor gorngv gouv. Ziouv bun mienh daaih, bun cie daaih, bun nzie daaih, mbietv daaih, mv baac njoux mv zuqc meih weic zuqc meih mv muangx. Gengh zien naaic Ziouv bun nyei lorqc, mbuo mv hiuv duqv, mv dungx zoux hnyouv nyei baac mbuo ngaapc gapc gorngv za'gengh naaic mv haiz Ziouv nyei qiex. Mbuo zuqc goux mangc mbuo ganh hnangv naaic. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz-doic oc. Dongh muangx tov meih tengx mienh muoz-doic daux gaux orqc, hnangv jang meih gorngv deix waac wuov, tengx ninh daux gaux bun Ziouv goux ninh mbuo orqc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, dongh meih hnamv yie mbuo. Laengz zingh Ziouv, meih bun cong-mengh yie mbuo baamh mienh, meih bun yie mbuo haih hnamv, haih corngh, haih samx ziex nyungc sic. Tov meih ganh nyei en nzie taux yie mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei mienh muoz-doic, tengx ninh mbuo mv douc hnoi se bieqc juangv wuov gorngv yaac mv lauh hnyangx jomc. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv njiec taux ninh mbuo yietc zungv nyei muoz-doic, tengx ninh mbuo maaih sienx fim wangc siangx henv nyei yaac hlo jienv mingh. Tengx ninh mbuo sin zaangc haih henv yaac bun ninh mbuo maaih cong-mengh guai haih goux mangc ninh mbuo ganh, goux mangc ninh mbuo hmuangv doic. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh bun ninh sienx fim yietc hnyangx aengx jaa hlo mingh yietc hnyangx. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh bun ninh mbuo nanv dingc yaac nanv wuonv meih Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz. Tov meih dorh jienv yietc zungv yie mbuo mienh muoz-doic, laengz zingh meih oc Ziouv aac. Tov meih ganh ceix fuqv ninh mbuo, dorh ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo zorqv ninh mbuo yietc zungv jiu bun meih dorh ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Baengh orn nyei oc mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh ceix fuqv. Oix zuqc goiv meih nyei hnyouv bun Tin-Hungh, guei yie yiem Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Yiem wuov hnoi zuqc, nyiemc nzengc meih zuiz. Tin-Hungh oix guangc nzengc meih nyei zuiz-nin. Meih haih diuv meih zuqc cuotv yiem dauh ih hnoi, maiv gaengh zipv hnyouv Ziouv Yesu nyei en. Meih hiuv njang hnoi nyei sic benx setv mueiz hnoi, meih nyei sin caux lingh wuonh ziouc zuqc mietc. Dongh gorngv zuqc taux yie kuv deix cing-jien, fai zuov taux haaix zanc yie butv baengc daaih, yie cingx daaih zoux maengc fungx Tin-Hungh. Ziangh hoc meih haih zuov mbuox haaix dauh mienh, meih haih diuv meih corc zuov jienv taux ih hnoi, maiv gaengh zipv hnyouv Ziouv Yesu nyei en. Meih hiuv njang hnoi nyei sic benx setv mueiz hnoi, meih nyei sin caux lingh wuonh ziouc zuqc mietc. O meih mbuo daaih sienx Yesu Giduc, kungx Yesu ganh hnangv haih njoux duqv mbuo. Ninh laengz jienv gorngv, ninh njiec daaih dorh, dongh goiv hnyouv zipv sienx ninh mbuo deix mienh. Meih haih diuv meih corc zuov jienv taux ih hnoi, maiv gaengh zipv hnyouv Ziouv Yesu nyei en. Meih hiuv njang hnoi nyei sic benx setv mueiz hnoi, meih nyei sin caux lingh wuonh ziouc zuqc mietc. Dongh gorngv zuov taux yie kuv deix cing-sienx, fai zuov taux haaix zanc yie butv baengc daaih, yie cingx daaih zoux maengc fungx Tin-Hungh. Ziangh hoc meih haih zuov mbuox haaix dauh mienh, meih haih diuv meih corc zuov jienv taux ih hnoi, maiv gaengh zipv hnyouv Ziouv Yesu nyei en. Meih hiuv njang hnoi nyei sic benx setv mueiz hnoi, meih nyei sin caux lingh wuonh ziouc zuqc mietc. Kungx Yesu ganh hnangv